Narimdunge na gungu, wanantsi narimdunge na gungu. Narimdunge na gungu, rimfuliye mawe. Mo midjini hatru, Gozibi kutsi bienvenue. Assalamu alaikum, sha ndo walo maisilamu, randzo daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, rinike mvuo wadzadze wendza irumisha he ntsi. Wadjuhe warikombowe. Komori hakika kweli pvazeli unayi. Owaritrendeya kweli ngwarumao nayi. Zina mbi wazionao, eza hao pvo zendao, naripve hau ripvone, yo ntsi ya feri yahao. Wakomori narisile, hawindji ho mabareni, riwaniye daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, narise ho mabareni, narisa riwashangaza. Kudhwamana ulalo handjaruku. Mtsango walo nuwo no mtsafalo. Yahubi wadjoka utaliya ritsi watiyengwe. Naritrawe wo wanomewa ne raisi yatsuvotewa watsiriba zeze hanywa. Rangu sirilo ho mangani hata nyi mlo masiwani narise ho mabareni. Rihime riwalaani. Ritsiriye hufa basi ribaki ho dzihwa. Allah na utsunga bakozo haho ruwa. Narambe ndasi haundao mpaka riwalise sumu. Madhwamana waidja wanu watsirume maisilamu. Wakomori narisile, hawindji ho mabareni, riwaniye daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, narise ho mabareni, narisa riwashangaza. Kudhwamana ulalo handjaruku. Mtsango walo nuwo no mtsafalo. Yahubi wadjoka utaliya ritsi. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama nde namna ikao rimnikani eada, rihantsi eada ya ukana haina mfumontsi, lera hama nda zinu, si ukaya pvamwedja nanyi, ili rihadisi mbapvi ndasi ne maraya, ili rimnikeni wo mrongozi nyi maraya mdjamuwe mbapvi djumwa izo ikao ndo zidjiriyo harimwa ye ntsi yahatru ye makati yanu. Inde mana ikao usiku wa leo inu randzi nda hunu Marseille, rihundru ye shwabaha shinu, ili rinike Wakomori antenne, watalazuzu makalima mayili ikao nde yatokeyao harimwa ye ntsi yahatru ye makati yanu ye Front Commun ikao ndo ifanyao wo udzima waheze parti za kisiasa zilo kinyume na Colonel Azali Assoumani. Baanda muda mwindji waka wanasibishiwa na ruku, waka wasinasibishiwa na ulemevu, hunu ye Front Commun ikao itrendeziwa ni Hassan Mohamed El Barwani, ikao ngiyo ntsini mwa mvuli wahe CNT, na ze janibu za kisiasa zilo kinyume na Colonel Azali. Wahisa walamuha, wahisa walamuha haukana holiho ndao, randzi ndo usiku wa djana, 2021, na pvwake mvua, na pvwake djuwa, nge bidiyo Colonel Azali Assoumani yalawe harimwa ze dhwamana zahe, ili Wandzuwani warenge izo ikao nde ya lazimu. Inde mana ikao, wadjau usiku wa djana, usiku wa djana ye mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, haswali ye djumwa harimwa wo mdji wa raru wahe Itsandraya, Batsa harimwa ye Itsandraya. Hunu wadjau, lipvolewa, lishelewa, limalaza ili eukana owandru, baadhwi ya sirikali kwadjandza wadhukuru ezadjiri harimwa omdji wa Batsa wa Itsandraya. Hunu shababi mdzima waho mdji wa Itsandraya randzi ndo usiku wa djana, hametewa en garde à vue, holiho ndele kalima ikao nde yalitekeleza ya ukana ndrabo Colonel Azali yetsi Mbatsa Itsandraya, sha uhao Mtsudje ya Hambu. Inde mana ikao le kalima ilo lika ajali, ye mnaidjana wo ishababi waho mdji wa Batsa Itsandraya hata emakati rizambao yanu, nge onyofu haukana, holiho nde daula, yapvo harari ye sharafa shaho yontsi. Ngaridjo udunga matalazuzu mendji harimwa le suala linu, inde mana ikao, ritsaha riuzise nyi madhwamana, nyi maraiya mlio harimwa o ulemengu, halio harimwa e Komori, ritsaha rihadisi mbapvi ndasi nanyi, e namna ikao ndo mmonao ye hawa ya siasa, e namna ikao ndo mtalazuzuo. Ye conférence de presse yafanyiliwa ne Front Commun o usiku wa djana, harimwa o mdji wa Moroni, o usiku wa juzi ya mfwani. Eba pvanu, ngamuaminiyo ukana ye makalima yatekeleziwa ne opposition, ngamuya aidiyo, ngamuaminiyo ya ukana kweli ye opposition izo wahamba, ho ulime wa Uswifi Mohamed Bwana ya ukana ye opposition watrende, ye opposition watrende, ye opposition yatrende, sha watsutrende nde maraiya, ngamuaminiyo makalima yao. Eba ngamuaminiyo conférence ya Front Commun waifanya djana, ya ukana kweli irindritsa ye daula, irindritsa ye madhwamana wa sirikali, ye madhwamana wa sirikali ngwawanikao valeur ye conférence de presse ya djana. Eba pvanu kweli ye opposition ngwao tayari wa Dodoma pvareni holiho ndao hulawana nanyi maraiya wa Komori. Ele suala la pvili. Ele suala la pvili, owabatsa Itsandraya usiku wa djana. Windji ni hao, waroha mdji, hapvo watokewa ya ukana ye mhuu wahe daula, ngondo yatrende ye swala ya djumwa, harimwa o mdji wa Batsa Itsandraya. Baadhwi ya hao, waroha harimwa o mdji uwo waswali ye djumwa, harimwa ye midji majirani, yazingiza ye Batsa harimwa ye Itsandraya. O wakati ye swala ya djumwa yatimu, hama irende haanda ye mhuu wahe daula harenge wo mrongoo ili uhutubia o wakahadhwiri harimwa o msihiri. Naye hahabili ya ukana amani, amani, amani. Amani, amani, amani. Na hunu baadhwi ya hazamba ya ukana ye mwana Mbatsa harimwa Itsandraya, shababi mdzima yakaya harimwa o msihiri wa djumwa wa Batsa Itsandraya, hamba ukana la, ndaza ze ndrabo tsabe ndrabo, bo hanyu mtsudje, ya hambu sha tsi Batsa Itsandraya. O wakati nda uwo uwo, e shababi uwo kadjamba zo ndjema ha ukana, baishe ze kweli zo na nyongo, sha zo djo uka uhazika ajali. Haambarkewa ne le jeshi la twaifa la maendeleo usoni, e hifadhwi ikao nde ya bale mhuu wahe daula. Hata mpaka ndapvasa inu ze famiyi zahe kwatsudjua pvahanu ikao ndo yaliyo. Inde mana ikao, ngarandzo ridjuzise, eba pvanu wo mparo wahe Front Commun, ho ulime wa Uswifi Mohamed Bwana yamba ukana, narimbaliliye ho midjini. Eba pvanu o mfano wa Wambeni waonesiwa ya ukana, ngebidiyo yapvambaisiwa harimwa ye midji yahatru. O mparo unu uhisa udjibulwa ni baadhwi ya midji. Masuala na majawabu, ngaridjo yadunga harimwa o mkontsi wahatru unu. Sha kabla ya redja dunga ye barnamaji, kabla ya redja ishiliya haku haku, naridunge o mparo wa Uswifi Mohamed Bwana, mkalimani wahe e Front Commun, o wakati yakaupara o Wakomori ya ukana ngebidiyo Colonel Azali Assoumani yabaliliwa harimwa e midji yahatru, ha ukana bo Bdenari hafu, holiho ndaye, o wakati usaudja ngebidiyo Wakomori wadjikumbuwe. Mkinishiha ya ukana, o mparo wahe Front Commun ne opposition ya ukana ngebidiyo Rais Azali Assoumani yapvambaisiwa ho midjini, mkinishiha ya ukana baadhwi ya midji, wandiso kubali, wandiso dunga o mparo, wasa waparwa. Inde mana ikao, wandru wadjina ngwambao ya ukana ye sirikali yihisa ndjia taradud, yihisa ndjia twaramuo ha ukana mkinishiha ya ukana, wahisa wayelewa ya ukana, mezi mfukare kabla ya ye date finale. Bese, wandru wandiso lamuha harimwa le suala linu. Ngarone makati ya mwiso yanu, e maraiya ha urambe, o wandru ikao ndo wa aidiyo ye yezi ya Colonel Azali Assoumani, wandiso sisa ledji na upara amani. Docteur Swini Hadji, mwandzishi jimla mwa iyo idara ya hazi, nana wadjau. Sarkozy harimwa yele siwa la Ndzuwani, mudiru jimla wa bavu wahe ze impôts za Ndzuwani, hafanya majadiliano usiku wa djana, naye hasisi ledji na upara wa Komori wake harimwa amani, ha uka holiho ndao ngwambao ya ukana ye amani wiyotshe ndedjo unufaisha ye ntsi yahatru. Eba ngwaaminio ukana o wakati udja, eba pvanu ye conférence de presse yafanyilwa ne Front Commun, iwatriya zunguzungu, iwatriya mbahuma. Inu mbaihe yao, na iyo mndru kaituliza, mndru kaendesa fidjo, ha ukana haina mwezi waendjeza, ye mbapva yo yo udjo renga centimètre. Ribakishiwa na mezi mishashi, na 2021, yapvo apvasa inu ngarudungao, na rishiliye, ulime wa Uswifi Mohamed Bwana, ngeridja rishiliye, mdzima miongoni mwe makadri waho mdji wa Batsa Itsandraya, wakati ikao nde yakaudjumbuza ezadjiri harimwa mdji wa Itsandraya, baishe hunu, baishe hunu, ye sirikali le suala linu walamia, baishe hunu, wala watrangazadji wakoka karibu ne yezi, wakohamba eza husu opposition, holiho leo ziwahusu, kwadja dhukuru suala hama nda linu. Na ridunge Yusufi Mohamed Bwana, ngeridje ridunge eze telefoni. Denari hafu, kana ubaithilwa tsena. Na ngariombo Mngu ke kadja hantsi wana, kadja hantsi wadjuhu. Na heni sa mdjo ulinde ndrazi ke ya Bob Denard, ya Dimkuli djo la pvondze yapvo. Kini hangu djo towa Azali. She zidjo udunga mkini hake karizirehema. Endrazi ngandzo ike ya shikomori, ya hunu ndani. Nihudjibu bo Mbendi, niwambie ukaya, ye leader politique hatrende wende wahara humdunga we raiya. Hauka nge Mamadu kadjatrende kadjadjofungwa. Nge Baruani kadjatrende kadjadjofungwa. Nge Razida kadjatrende kadjadjofungwa. Nge Salami kadjatrende kadjadjofungwa. Nge Ahmed Abdallah Sambi kadjatrende kadjadjofungwa. Nge Muhammad Mwana pia wo utrende ritrende. Nyi nde mwahara uridunga. Na apvo ye maudu, iyo ya hanyu. Iyo ya hanyu. Amweshelo mndrongo. Wahambwa harumwa bundjilio la siasa wakati wa Ahmed Abdallah Sambi. Watekeleziwa ni waziri Muhammad Ismail. Ambassadeur mtukufu, wo Conseil de l'Île. Haka uhutubia mashababi wa Komori. Mndrongo uko lazimu wandzihwa ha wino wa dhahabu. Uka nganyina haki bo mashababi, mrambiye si ramtrendeyani leo. Ukana mhwibe hata he kiasi mdjoka handza mhwibe. Sha ngarimtsahoni ndrongo ndzima mrihifadhwi yeyo, nde Komori na mtore hantsi ze Komori. Mhwibe hata wakati ridjo hudja rihundre Komori yapvo. Wo mndrongo wa sabuzi. Basi wakati rilo no unu, ye amani yahe ntsi ngiyo menacée. Kaitsi. Ye akiba yahe ntsi kaitsi. Ye twamaa yahe shababi kaitsi. Ye dini yahe Komori, ye dini yaho Silamu, ngiyo menacée harumwa entsi. Paka mdru akauzidjuwa, Imamu Shafi ngandzo ikazwa pvahanu. Ba nge somesao dini. Mwone symbole yahe dini, juzi Mufti al-Akbar, hatsulwe nguo hahaya. Harendwa hama motro utsina maana. Kaindza ho ba kutsi harumwa e liste. Ye mila na ntsi, ipvulwa sheo, hata tsungeza mndru, mfoma mdjingo andzo alapvwa ni guzi. Hauka pvatsi mila na ntsi. Shababi hwambilwa katsika uhwambia ndrabo. Uko bavuni mwa shababi hazi, zila ndrabo naka uhwambia. Ngwandzo hindri tsena. Hama nde mna ikao mdungu Yusuf Muhammad Bwana, mkalimani wahe Front Commun, ili djumwa izo ikao nde yaziamua, djumwa izo ikao nde yazitekeleza, hunu upande wa Twahir Mohamed hadjaamua wadjau, ili yaonese ezadjiri oharimwa omdji wa Batsa ya Itsandraya osiku wa djana, usoni mwa wakati ikao Rais Colonel Azali Assoumani hakauswali hatrendea eswala ya djumwa harimwa omdji wa Batsa ya Itsandraya. Na hunu mnaidjana mdzima Jawad, hau rambe Jalal, hahapvisiwa na hifadhwi ya twaifa, hau yaukana hatekeleza kalima la kihaki yaukana ndrabo Azali Assoumani yetsi Mbatsa ya Itsandraya, sho hao Mtsudje ya Hambu, nana wadjau, ohao hala Bambao. Ele kalima ilo lika ajali. Lika ajali, emnaidjana weyi hata mpaka ndapvasa inu, owanduzahe kwatsudjuwa opvahanu ikao ndo yadjihundrao. Havuriziwa harumwa dzima mengoni mwa zivogo, ikao zo udjo uvuriziwa wandru hama nda wanu. Narudunge Twahir Mohamed yadjiamua harumwa suala hama nda inu, o wakati ngarimdungao, bwana Twahir Mohamed, salamu alaikum, ngarushukuriao. Wakubali wadjibu, udjibu ye makalima yahe Facebook FM, osiku wa djana ye mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani haswalia harimwa omdji wahe Itsandraya, Bahani ya Itsandraya, ili yaswalie eswala ya djumwa iho, Batsa afwan harimwa Itsandraya. Owabatsa wahibuka mahaba shaitwani, waroha harimwa omdji wa Batsa, ili wende waswalie djumwa harimwa ye midji mindrwadjina zingizo mdji wa Batsa, no ili watsitrendelwa ni Colonel Azali Assoumani. Sha hunu hulawana no Wabatsa wa aidiyo yezi ya Colonel Azali Assoumani, Directeur Mwamba no wandru wahe, nano wa Itsandraya ikao, ndo wa aibiyo yezi ya Colonel Azali Assoumani. Waintakidi na ubalia ze délégation ili wende waswali ye djumwa harumwa mdji wa Batsa, hafasiri ya ukana o msihiri wa Batsa utsikae vide, ili wandru watsudjuelewa ya ukana pvala o wa Batsa wadjibu o mpango. Hulawana nawe izo ikao ndo uzambao, izo karitsuzidjua sha o wa Batsa na nanyi nde mzambao. Ridjo handza udjibu masuala hama nda yanu, eba eza djiri o usiku wa djana harumwa o mdji wa Batsa, hindri ni kwezi bwana Twahir Mohamed. Ngani upvoshelo marahaba, mwanama Badrudin, ho nikaze pa antenne zinu, ni honese mkiswa wadjiri djana, ho mdjini nazaliwa Batsa Itsandra. Mimi uparwa Mohamed Twahir, hatru Batsa Itsandra, mi washi hunu Paris, apvo kedjadjo kiri mdji hamba Batsa, mdji wa mbwana, itsokaya kwatsu hima pva wawana ne dictature. Apvo kedjadjo kiri ke sisi wa Batsa rilio Farantsa ho windji wahatru, rike karikara sino na nyasira wana ze mbwana zinu. Donc, Azali hadja Batsa hadja swala iho, wandru wadjuha watrawo wasaya wendza wo bwana mbwani na pvuna mbadani midji ya karibu ndo waswalia wasa kwadja no msihirini walala, kwadjafanya hila. Maintenant wadjuha apvo warenge mna mwana upara Djalali, ba hasubuti hawambia ukaya wewe Azali wetsi Mbatsa Itsandra yo hanyu mtsudje. Izo nzo kweli, hamba ze kweli ngizo ajali hayi hata apvaha inu kwadja mwishililia. Donc, nganambwe pouvoir putschiste inu kaya, na wabule mwana woyi, ba wetsi mwana yafanya ndrongo pvoko tsi ndizo, sha Azali ngudjidjuo ka harimwa Ngazidja kamili ko mtsaho. Halafu leo ngwambo kaya, pvatsidjo buha mercenaire Mkomori. E mercenaire Mkomori ndaye, hukaya zezi zapvira Komori izo, wandru kwadja paro ona yezi fanone yahe ma mercenaire katsi nde yahahe. Ye nde yauwa wandru wahafa. Donc, na assume zahahe, sha tsi djari rengo wana harulilia. Izo ndeze habari. Na ingudo pvira yambo kaya na mwishiye ba mimi, ntsina plaisanter, ntsina ufanya mzaha. Pvatsu si karitsu fanya mzaha, rihimi riwane ne yezi mbi inu. Apvo nde mana nakutsaha, ntso shahidi unu ukaya Batsa, wotsi mdji, wotsi mna mdji mtiti, sha wo ndo mdji wa raru wahe Itsandraya. E baada Ntsudjini, Itsandra mdjini, Batsa Itsandra. Uwo mdji wa mbwana wa kiaswini. Sha leo kwadjafanya hila. Leo waono ukaya ngwamrontsizo wo msihiri, ndaye na quelques personnes. Donc, apvo nge bidiyo yadjuo ukaya, katsina mahala yadjo henda, e putschiste woyi, wandru wamhalilie, hususwani harimwa she isiwa sha Ngazidja. Katsina pvanu yadjo henda. Donc, wamhadaya ndo wamwambia ukaya dja Batsa ngudjo kampe. Kadjadjo kampe, na wo bo nono ngozidjuo ndo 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 kahubala wandru wadzadze wane watsanu, wadja wapvwa zigelegele, sha wo mdji wa Batsa ngodjo ka wo mdji wa wandru wendji, wandru wa uka kwadjadja. Yo nde mana nake hantso shahidi unu ukaya, sisi wa Batsa, rihimi, riwane ne dictature. Epvo nge nganimbosheloni marahaba, washilizi watukufu. Wakati wasa tsena, insha Allahu Taala, na mi nganimwambiyeni hukaya, eyezi inu ngaridjo hishinda tsi hale yapvo, ho handza he Rabbal Alamin. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji mwananyasi Twahir Mohamed, udjumwa izo ikao ndo watekeleza, izo ikao ndo wakaudjua, nani izo ikao ndo wazishiya. Sha wadjau baadhwi ya ushahidi watolwa ni Twahir Mohamed, mdzima miongoni mwa mashababi wa Batsa, yakaya harimwa omdji wa Batsa wakati ikao ndo zakaudjiri harimwa omsihiri, haripvesha ubeiti ili ruthibitishe, baishe ubeiti uka mshashi hakuu, sha zitsona ushahidi zo kazambishiha. Narudunge mdzima miongoni mwa mashababi wa Batsa. Assalamu alaikum watukufu, Abu Zari, Abu Salama, yawe hawa, malam liyo mbese, na kinu kanganyi wanono wanyontsi pia. Mbese ndo mnika ni information ya concernant usiku wa leo mdjini Batsa ho putschiste wandza leho sola iho. Hondja msihirini, wandru wadjo waro msihirini. Kama laada madheli wandru wafanya wendji. Wasa wendi wa harimwa emidji majirani pvala wendi waswalia. Haswali pvala harengeze micro, lisorongo ambio kangazi mtabishao. Hini mdji henda utsikoro hore hono, no dungwa. Batsa kwadja waroha, kwadja mndru ahoriho sha waroho msirini, sha pvatsoka motro yapvo wamwambiyo kaya, wetsi mwa hunu, hanyu mtsudje direct ya mwatake. La motro haretewa, pvasa nge wa gendarmerie. Concernant izo nde zadjiri usiku wa leo. Marahaba mendji, waangalizi watukufu wahe Facebook FM, apvo nge mwishiya ezadjiri harimwa omdji wa Batsa, inde mana ikao, ngarandzao rirenge wakati unu hama kawaida, harimwa ompango wahatru unu ikao usudjo uhadisi, owandru wambao yaukana ye Facebook FM inu sheni yahe opposition, baadhwi yahao ngwambao ukana inu sheni ya sirikali, baadhwi yahao haina mndru nge libre yambe izo ikao ndo yaonao maslaha harimwa suala hama ndalinu. Wakati ikao wadjau Colonel Azali Assoumani yaswalia oharimwa omdji wa Batsa harimwa ye Tsandraya, harenge mrongoo, naye baadhwi ya nde yarenga omrongoo unu, hapara wa Komori wake. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. النور من شر حاسد إذا حسد. Usiku unu, basi, heli ratweya, haini ndrongoo siku hamba zo twangu itungu. Wandru pvala waswali, wende ubangweni, za 7 za mdji. Zareshelezana, au amri ya mdru itolwa, sha mkarivenza madama wandru wa pvala wontsi pia, yapvo lazima haini mashelezano yafanye siku. Akaya mkuki alhamdulillah, wele wakanga ni mdru adja swali djumwa iwe faradhwi, sha ngapvo izo tsena kasirere dje mdru zisaka emwamba, wandru wako djumwa ni wamba. Emwamba wala mwana mdjini, emwamba mboyi, mtokika wa kukoma mbasila. Akahali kapvadjaka micro, kapvadjaka Facebook, kapvadjaka kadha, wadje mdru inu wala harongowa, ahani mdru wa tilo dahoni, ende hamba ukaya, reshele tonu ko kadha, na kwanu ko kadha, na kadha, na kadha. Basi, si wambila kadha zindji ukaya shukuriya nama, akayo nde ibada nkuu. Aka kapvatsi hasara, yezi kudihamba waike ka mshukuriya mdru mzidiyani. Bahi wa makuna bakaya, rantsi mtulamba kanga mwandzo kadha na kadha. Beka mba kahende zingeti mshukuriya mdru unikazi ila baike kujazamba. ولئن شكرتم لأزيدنكم. Bake kana bakanga matuke na fulani na fulani na fulani, iyo dua lazima uyambe. Sheka utamba kanga mshukuriyo. Au katsi shindi titu haho dahoni. Kata tijau msirini tati swali. Amdu kaudinde je. Wakati ungamtoka na bo mdru dani hangu hau mwanashe wangu. Uko hata katushinda toro haho dahoni. Ika haro hakatuishia. Haunga watu uona. Uge enama yo pia. Lazima rishukuriye. Bahe Mwenyezi Mungu yadjariziki. Ebo nge, ride mazoweya, usiku wa leo unu, pvaha sura mbili zikoso, zisomwa. Sabbih na Hal Ata. Hapvaha ridja, Mngu ahipvendza, adjala wanasomo wa hafidhu Qur'an, wasoma kwa Hama nde mna ka mdungu ye mhuu wahe daula hundru wakati ikao yakautekeleza ye discours yahe harumwa wo mdji wa Samba ya Itsandraya, mahalani ikao owindji waho wa Samba ya Itsandraya waroha oharimwa omsihiri wa djumwa kwadjaswali ye djumwa. Swali ye djumwa oharimwa omdji wa Samba ya Itsandraya, hapvo ya ufutilwa ya ukana Colonel Azali Assoumani ngudjo yatrende ye swala ya djumwa. Inde mana ikao randzi nde makati yanu, nyi wa Komori. Nyi wa Komori nganyinya ye nafasi ya utalazuzu, nyi nafasi ya hwendelea, ya honesa, djumwa izo ikao ndo mfikiriyo, harimwa izadjiri harimwa omdji wa Samba, osiku wa djana. Ye numéro ya Facebook FM, yeka rihisa rikubaliana, rihisa ngari affiché ye numéro ya Facebook FM, ili nyi wa Komori, mshinde mdjiamwe djumwa suala hama ndalinu, 0615 0615 94 41 37, iyo nde numéro yahe Facebook FM. Ridjo shinda 94 41 37, 0615 94 41 37. Iyo nde numéro yahe Facebook FM ikao rihisa ribuwa, rihisa ribuwa, rihisa ribuwa ompango wahatru ndasi na nyi maranya, ili haina mndru, ili haina mndru yadjiamwe djumwa le suala linu. E namna mhukumuo omparo wahe opposition, ye conférence de presse yahe opposition ikao waifanya usiku wa djana. Ntsini mwa ulime wa Usufi Mohamed Bwana, Usufi Mohamed Bwana hadjiamwa ya ukana, ye wandru wamba ukana ye madhwamana wa sirikali, ye madhwamana opposition kwadjatrende harimwa ye bwana inu, ndrabo, wo watrende, wo watrende harimwa omdji unu, harimwa ye bwana inu, sha watsutrendele maraya. Mwananyasi uri pvanu, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, habari za masiku kwezi? Emfanyaje? Salama, alhamdulillah, ngarambao. Salama, alhamdulillah. Ngawe na dakika udjiamwe djumwa ezadjiri harimwa omdji wa Batsa, harimwa ye Itsandraya, osiku wa djana, nana ye conférence de presse yafanyilwa ne Front Commun, ikao wahabilia ukana, owakati udja, ye maranya wawadunge, hauka holiho ndao, wao watrende, sha watsuduba nde maranya. E masuala mayili yanu ngodjiamwa namnadje? Le suala la handani, handani ngamumboshiloni marhaba, na hamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Le suala la handani lahusu ye Front Commun, husu ye conférence yahao ya djana, naam, itso ladhimu si wa Komori, rirenge na humshukuria Docteur wahatru, fundi wahatru, Yusuf Mohamed Bwana, naam, ye hutuba ikao ndo yaitowa, nana fundi wahatru Mohamed Abdou Swamadu, ukaya waonesa ukaya ngwao pvadzima. Fundi wahatru Yusuf Mohamed Bwana haonesa ha uraji ya ukaya ye ma leader politique wa Komori watrende, napvo watrende wafungwa, apvo ketsina budi ya hukaya si wa maraya, awe maraya walo Komori, na si rilo hunu Farantsa, riwadunge dingoni. Apvo nge ngaziredjeyi iyo uhusu nde zambishihao usiku wa djana oharimwa omdji wa Batsa Itsandraya, ngariwashukuriyao. Na hwambia ye mashababi walo Komori, mimi ye fikira yahangu, ya hukaya embwana idjo uladhimu ifanyiwa na Colonel Azali holiho, ndapvo ramba ukaya ngurumo nayi yentsi yahatru. Ndo udaza wandru wado déserter misihiri, haukaya emana, emwana uwo yarengwa djana, ndapvo yatale kaulu. Na si ngaridjuwa uka haina mwananyasi udjo rongowa, apvo ngwaone furswa ya urenga emwananyasi wende wamhabisi. Hama nde zarendeha djana oharimwa omdji wa Batsa. Sha yadjoka aula, ndo ukaya owandru wenye omdji, wa déserter omdji, waono ukaya sisi karitsi makini, wala karitsu handze mndru yaritrendeye, warohe, au wende wandje mondani hao walale, wafanye désobéissance civile, pvatsina ukaya wa affronteana ndawo na jeshi, ukaya handani, encore une fois, ngaridjo zi répéter, le jeshi lahatru, malheureusement, kalitsina inu rambao patriotisme, haukaya kwatsu handze maraya wahao, sha ngwandzao yezi, sha kwatsu handze maraya wahao, sha nge ngwandzo maraya wahao, kwadjadjo renga mwana hama nde mwana Mbatsa, le kaulu yalamba djana, haukaya ilo kaulu ikao, amfikiri, kalitsu pvwasheo, Wala kalitsu lapviza, sha ngalamba we vérité, ya hoka ya utsije wambiye wazee wahatru kawo mwa hunu mdjini, na wesi mwa hunu mdjini, ohanyu mtsuje. Apvo nge yapvo, holiho ngarandzo ri éviter le jeshi lahatru litsije lifanya incident yaho wananyasi walo Komori, na ritsodo déserter hayina pvahanu, Azali hauka karitsona intérêt, yaho ukaya raisi wa daula, yado djuha yandja omidjini hatru, yanda yeswalize djumwa. Izo tsi ndizo rilindao ne maraisi wahatru. Rawa yuliyo, ro wadjo hudja. Kutsona kapvo raisi wa daula kandzo ambe ukana tanke yende mhuu wahe yontsi, yende mhuu wahe mikontsi tsoko yontsi, hayina pvahanu yadjihundrao, yapvo ngudjihundro hao. Ele swala la pvili, ngo amini ya ukana izo kweli ye ma leader politique watrende hondziani, sha watsu wadunga nde maraya, hauka Yusuf Mohamed Mwana hamba ukana ye ma leader politique wadubu hondziani, ye opposition wadubu, hauka enge kwadjaka uduba, kwadjadjuka wafungwa. Sha hunu bese maraya ndo watsu duba. Ele kalima ilo ngono namnadje? Ngo pvo haki, ye opposition, hau ye ma leader, hau walona haki nde maraya, hamba ukana ye ma leader no watrende, pvatsu ri wadunge. Pvanu, eka rendo andza rangaliye zidjiriyo harumwa entsi yahatru, Monsieur Badrudine. Naam. Tsena électoral, reka randza, reka karidjandza. Naam. Hauka ye ma leader politique wahe opposition, walo kinyume ne yezi, wafanya conférence de presse, même pas 24 heures après, wa soutenir we yezi, wafanya conférence de presse. Naam. Apvo, eka rendo andza rangaliya pvabulwa campagne électorale. Yo. Riwono wandru washuhulihao ne yezi ma mudiri jimla wa zidara wa wavumbuwa yapvo. Hayina mndru hafanya conférence de presse. Haukaya, waono ukaya, e conférence de presse yahe, e janibu kinyume, ne ze janibu kinyume za siasa ya Colonel Azali, wafanya conférence de presse, niyo ipase. Haukaya emidji yahatru ngwadjo désobéir hama nde hali zahabiliwa. Donc, ngwasanteo, naam, naam, saint. Mwandzo wambe kana, pvanu sa rindji harumwa siasa kapamlitsani, nda inu siasa magundjini. Inu nde. Ah oui, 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 sans ambiguïté, eheli mimi nonao. Naam. Inu siasa ya magundjini, yesa yandjia. Naam. Sha, heli ridjuwao emnantsi wahatru. Naam. Ne heli ridjuwao emasoroda wahatru. Naam. Ehali waliyo. Kwatsi masoroda patriote. Sha ngwao masoroda wa siasa, washangiriyao mwanadamu. Maudu kapvadja raisi mndru adjine, bese ngwadjo mshangire hali iyo. Au Mnyezi Mungu awapve imani, wadjuwe ukaya pvanu ngasi pvanu, emaraya. Mais pour le moment, eka rendo andza rambe, emaraya walo Komori, wadzadze hatru, au wanashe hatru, au ema owanashe watru, wadjuhe wadzubo ndziani, apvo tsi nde rendo ra wa suicide. Eka si ridjuha pvanu apvasa ramba ngarendo ra dzubo ndziani, apvo ngarendo ra wa suicide. Sha pvabulwa campagne, itso ya bwandaya, apvo campagne heli yabulwa conférence de presse. Izo apvasa inu ngazifanyiwao, kapvatsu enda bunduki, alhamdulillah rabbil alamina, kapvatsu enda bunduki, apvo e communication nge paseo, apvo amfikiri hama, c'est le seul moyen, iliyo ne maraya walo Komori, riono mashababi waili wararu, wesa wafanya conférence, wesa wafanya makaudu, wa interrogewa harumwa micro-trottoir ne collègue wahaho, Ali Abdou Mkubwa, wadjitamka, kwadjari mwa mzinga. Sha ye ulono udziro, ndo wanadamu wendji ho dzubo ndziani ngamfikiri. Naam. Marahaba mendji mwananyasi, waripara wakati waho sa upviri ngarinika mwananyasi mndru adjina omrongo. Allô. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Naam, baraza masi wa radio sisi hanu vikwezi. Muhammad Pari. Na Muhammad Pari. Ye mhuu wahe daula haswalia ye swala ya djumwa usiku wa djana harumwa omdji wa Batsa harumwa Itsandraya, hatekeleza hutuba ikao haka urongoza kama kawaida owa Batsa nano wa Komori. Hulawana na mdzima miongoni mwa mashababi waho mdji wa Batsa, hathibitisha ukana, baanda ye mhuu wahe daula hamba ye Mwitsandraya Mbatsa, hathibitisha ukana, ndrabo Colonel Azali Assoumani yetsi Mbatsa, sha ye Mumtsudje, hali ya ukana ye mhuu wahe daula haina pvahanu yaliyo, iho ndo hahe. Wadja unga pvali suala la pvili ya ukana ye Front Commun wafanya conférence de presse usiku wa juzi, ili wadjaamwe djumwa izo ikao ndo waonesao. Yusuf Mohamed Bana hathibitisha ukana ye ma opposant, hau rambe ma leader wa opposition, wadubu ho ndziani, ngwadjimanifesteo, sha watsu wadunga nde maraya, hauka enge kwadjaka waduba, kwadjadjuka wafungwa. Hali suala hama ndilo ngolione namnadje, 2021, ulawana na opposition, coûte que coûte, nge bidi Azali yalawe. Ngutaraja mudje makalima maili yao. Ba ile kalima la mwando tsa mdjiyo harumwa mdji wa mtukufu wa Batsa Itsandraya, naam, haukaya, hama nde namna resheleyao uka maulama la halala mfaume adombo fesi mai. Haukaya wo kadjaka ukiro mdji uwo we baziziwa. Halafu upande wahe mna moto uwo ba mi yatsi mdji uwo yambwa Jalali. Naam. Yo hadisi ya kweli. Yambwa Jalali hana surnom yambilwao Yaya. Haka ho msirini, haukaya wo mengoni mwa watoto wandzawo emidji yahawo, haishiye Azali yo pvo yambiwa ukaya ye Mumtsudje, pvahe hadjibu amba we tsi Mumtsudje, aiwa, we tsi Mbatsa, we tsi Mbatsa, we Mumtsudje, halafu wakati le gendarmerie, baba tsi rerwa le photo, gendarmerie wamreke yapvo wambe. Naam. Ze dua riomba ndo ukaya, Mngu yambe wema iho yaliyo, Mngu yampvwene shari nele jeshi bila la Komori. Halafu no nika wasiya ye Komori ya ukaya, walona i conseil ya Azali, wado mconseiller ndo parce que pvanu hata katsulaha, pvanu hata umdjo kamono zindje kabla hala ho mdji wa Batsa. Sha pvanu ngutsolaha, hangondziani ho hapara amba mna swale Batsa leo. Sha ile kaika ha mahale ya ukaya, raisi yekenda mdjini, ngula ho kaya mdjo kodjo mdjini ho, wamrege ndo ha wamrege nayi, ila ndo pvanu sisi tsena o mdji wa Batsa wa, za wadjila he namna ila. Sha ile kaha kaha laha ha mahale, raisi yakana sheo kaya, leo ngamdjo Batsa, wandru udjuha ha mdji, au wadjuha hadjau, hadjo kaha ono namna yadjoregwa nayi. Uyo ndo pvandre yaho wa Batsa na ushukuriyo mdji mtukufu wa Batsa Itsandraya, wazidishe za humtrawa rahana he namna ila, uka watrawe, wamtrawe hakuu rahana he namna ila. Usiku wadjo ndayi wa wakati wadjo wamtrawe, wamtuwe. Ngapvo le suala eza he, naam, naam, endelea. Eza ho wala mdjole kale question la pvili la ho ma opposition. Ngamuwashukuriyo na uwambiyo ukaya, pvanu siyo na uniko wasiya, o wanantsi wa Komori ya ukaya, pvanu motsi mbili, tsi bure da, hindri ninu kawa imenyao e komba inu ndasi maraiya, na e maraiya ndo wakozao, pvanu wandru wa siasa wala. Hama nde namna wambao wala ngwarifikiriyao. Sha si maraiya wa Komori karidja paro, ngwatsingo ndo hamba izo kweli, rangu hale, ngaritsingo ndo hamba ukaya na watrende, ba wo ndo wala djau, wo ndo wafanya djau. Sha ha ukweli, kapvatsi raiya, raha kwadjaelewa, raha kwadjapva mdoya, ya ukaya ngarikozao. Na ngamwaparo hantsi, ya ukana ridjuhe, parce que pvanu ngwaono karibu, pvanu waone mbapvi, e mahamini Azali yariruma, waone namna wambo ya laitani kuntu turaba. Pvanu sisi o wendji ridjuhao, pvasi katsudjuhe e mahamini yamba herumu. Nde maha yandzo yadjendjezize, ne mbapvi raiona ratsuona ndrongoo. Na ze tabu, pvanu emana wisha wamba kontra harekedja wafanya, wafanyao. Inu ya ukaya, hamana pvala juzi na weshelea 2016, wambia ukaya Mamadu, e wakati yakofanya ze pare za Itsandraya ngari zesheleyao, hamba pvala ila ni wandru waregwa hazini, hamba ila kisiasa. Hadja pvaha wandru wawa watowa, hadja pvaha wandru waregwa harumwa ze kontra izo. Izo ngwandzo kaya lekeze 2021. Nguregwa wandru hazini hamba inu kontra, haregeze ndziya, hende hadjo mwahula, hatre malomo. Izo ndizo yaremela Mohamed Ali Soilihi 2016. Sha zinu harudi hariredjeya pvaha. Ngamlamuo wa Komori ukana ridjuhe. Ba intsi kweli, woitsi mndru, woitsi mwafaka wahe ntsi. Kana urirenda ndrongoo harimwa entsi yahatru. Ngo amini ukana pvanu izo koloneli yazifanyao, ze hazi yazifanyao, zinu tsi nda zila projet zahe yaziréaliseo. Sha ngwambo ukana pvanu Zila si ngasi makini, ngami Farantsa pvanu sha si ngasi makini, zila za 2016, zila zahe ma président wapvira, wo Sambi, e yapvo djutsa ila haireme, pvo yatsandza samba heye. E zinu zaheze pare ngaresheleyao ndo, mi si ngasi rika Komori. E pare ya Itsandraya ne za Ndzuwani na izo piya, iyo projet ya Mohamed Ali Soilihi na Ikililu, o wakati wa kabala. Yeo pvanu ya neze banki, ila ilo djumwa e banki ya kautsamilwa zila. Zila za neze teri, zila za Mohamed Ali Soilihi. Ye hadja pvanu, kadjatowa projet, na rambiye shiyo, ba iyo ndo pvanu kakoli Komori, na ndo watrendelwa ona Azali ye waswaliza. Yare yatowa shiyo 2016, ntsudjuwa kontinera au mashini ndrini ya kovise shiyo shila. Hashibwandaza na iyo ibidi shikaye, ngono ze kampanyi wamba warinika wapva wandjao midjini, ibidi warinike ne shiyo shila. Parce que warambiye lapitali, warambiye neze teri, wandru watsodjo vukara wandru wedjenda mo lapitali. Izo ikao ndo wakauona, wakati upviri ngarenga o mwananyasi mndru adjina tswe. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Badruddin. Marahaba mendji wadjibu o mparo wahe Facebook FM. Ngodjamwo namnadje djumwa ze mada mbili ikao ndo zarihantsi pvanu, Colonel Azali Assoumani habatsa, usiku wa djana, mnaidjana waho mdji wa Batsa, ngezi mfungeni hata mpaka nda pvasa inu, ye opposition wahabiliya ukana, coûte que coûte, nge bidi 2021, Azali yarohe. Hunu, ngwao pareni, sha watso wadunga nde maraya. Makalima manda yanu ngotaradja mudje. Marahaba. Ndani isimu yahangu Papa Arcade hunu Paris. Naam. Ambushiriyo bahati ndjema. Harimwa emi mahadisi ikao ndo mnyafanya nyuma journaliste. Naam. Ndini ikao ze makalima liri jitekeleze. Harumwa ze réseaux. Naam, kwezi. Mimi yo ndjo urenziza handani ngamdjo fereshea. Na uremeya koti. Ye Front Uni, ikao ndo ilo ho masiwani, ne conférence ikao ndo waifanya usiku wa juzi. Naam. Yawonesa ukaya riwashangiriya, ngasi dingoni mwao, na ngaridjo wadiriki, insha Allah, rake pvwadzima, hauzina shego, shahandza ritowe Azali Assoumani. Apvo nge ngamwabushiriyo ukaya watsisaze, jitihadi ya ukaya irindritsa, conférence ikao ndo waifanya irindritsa, sirikali ya Gwambili, ngwao udjumu utanga, apvo nge watsisaze. Iza saya ndja mdjo pvoshela omdji wa Batsa ya Itsandraya, marahaba, haukaya riwono, izo ikao ndo Nono yahamba, ukaya Nono, ngutsaho mkatadi pewa hahe kapvatsi wakati nga udzima, yadjo hambeza rendeha. Sha ngarikubaliyo omdji wa Batsa, ukaya omdji ikao wo masudjaa, omdji wo waliliya yentsi ya Komori, omdji ikao kwadjadjo pva Azali nafasi, wandjiye, watsino uka waonesa, apvo nge waonesa ndo, ukaya wakubali, izo ikao nde Union de l'opposition, wazamba ya ukaya haini mahala ikao ndo Azali yadjo ndjiya, ya waho riho. Apvo nge Azali, hahisa, ngehesa, hatimiza she tsombwani, na tsi hale yapvo ngaridjo wadiriki, hasontsi piya sandro pvondze, ngaridjo wadiriki, ngaridjo renga zandru rende, rende rake pvwadzima nao. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji bo aripara, onesa fikira yaho, bese kudjandji harumwa la suala itimbi ikao ndo rakauzisa, sha onese fikira. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allô. Assalamu alaikum. Allô, allô. Aya, mwananyasi ikao ndo aripara pvanu, ye mawasiliano ya unguha. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ndo mwambeni ndro ya ukana 06 15 94 41 37. Iyo nde nambari ikao ndo ratowa usiku wa leo inu mfomontsi, sina kawaida ya uhadisi ndasi nanyi djuma eze mada ikao ndo zidjiriyo harumwa yentsi hatru. Ye makati ya mwiso yanu, usiku wa djana ye mhuu wahe daula Colonel Azali Assoumani haswaliya harumwa omdji wa Batsa, windji waho wa Batsa, watsambaliya. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Ye mhuu wahe daula hatekeleza kalima la ukana ye Mumbatsa hali ya ukana haki, holiho yende mhuu wahe daula, haina pvahanu yaliyo ya pvondo hahe. Sha ho mshababi mdzima hadjibu hamba ukana yetsi Mbatsa, yika ajali hata mpaka ndapvasa inu. E Front Commun, wa habili ya ukana, kuke video Azali ya roho. Mwananyasi uripara randzi ndahi ho la Réunion, salamu alaikum. Allô. Naam, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Habari za masiku? Ndjema tu. Ah, ngarihadisi ndasi na ndo request. Naam? Ngarihadisi ndasi na ndo. Usadis na Said. Ah, ngudjo pvunguza mwashite kutsoshusha mwashite ki volume ya i télé, ya antenne, wakati yo udunge i téléphone. Sizini télé. Marahaba. Rina, usifikiri dje harumwa masuala ikao nde yarilisha pvanu. Pvo djana rais wa daula aswaliya djumwa, aswaliya djumwa harumwa mudji wa Batsa. Pvanu ikao amba wantru wa mudji, wala wa mudji, wandru wakoswali djumwa harumwa mudji wangina, waye wakati amaliza iswala, atekeleza makalima yahe pvapvo. Mdzima miongoni mwa wana wa mudji uwo, arongoa amba no ntrambo, watsu wa shimdjini pvani, be hanyu nde mitsudje. Mwamtsa uwo arengwa ne sirikali, pvanu rizorongoa kamwe, wamtru wasa kwasijua amba nde havi, au nde havi aliyo. Kalima la pvili, au rambe suala la pvili kwamba nde rilio pvani, ye Front Commun opposition pvo djana, pvo zi wafanya conférence de presse, wanesa amba coûte que coûte, 2021, lazima ni i tournante irenge Ndzuani. Hunu warongoa amba ntrambo, wao, washuku ndziani, amba wasi manifeste, mana wengine hao wabalwa shivani, be maraiya ndo kwa wadunga, kwa wadunga washuka ndziani. Makalima yao, wawe d'après vous, usi yaona djedje? Ewa, suala la handa lilo, ni sivyo ndzano hambi amba wazungu warongoa kauli tilo amba il n'y a que la vérité qui blesse. Merci. Na iyo kweli. Yaani ntrongo mwanamsa werongoa vavo iyo kweli. Bila tsi ntrambo, mana zo kweli. Wasisona pia, wasi wanadamu, hata mtrumshe ulio na idagoni na kakasutsaha, waefanya zitaabu pia, hanyese mba kasutsaha. Na okutsozo wamforce mba alale na wawe maana, na ka uharaya uharaya. Leo vavo, leo vani sirikali ini iliyo ya Azali na wantru waila waelewe amba amru dunia. I peuple ya Komori à 90% kawasi watsaha. Be mvano wantru wasikagiri, notamment i parti ya heni irongolwa CRC, mana yani mavwalimu wani kazi ndja hairi ntsi iyo. Mana mdjelwa koti ya hisabu nyangu 2016. Wantru wakendzi wota hupara leo, izi dégâts zafanyilwa nyengi, wantru waulawa wengi, mali zamenyewa nyengi, utezeshelwa wafanyilwa mwengi. Yani tellement intsi ipvuha sheo mwendze, mntru asona haya tahuro wamba mntru ala Komori, mntru asona haya. Trongo zo sirisiza, hali suala la villa holo na kutsan hudjibu, harumwa i conférence de presse. Wakati unda para vani, ilazimu ike mba wantru wasitiya ya magoshi mbondzi, wantru washuke montsi. Mana ubishi ukomo, wantru walazimu walawe. Pvale ntrongo mwenye wadzitaabisha ovavo kasielewa Azali. Mwezi Mungu namrehemu, taki amlaze pvwandzo na taki da akaelewa Ndzuwani. Amba Wandzuwani wo mziniya wambe ni ataru wangadja nawe. Nesu kwatsu emao. Ala alhakika 2021 ketso vira. Yo neke harumwa shitswa sha, neke harumwa zanki zepete. Be Wandzuwani wahashiri. Na kasirenga wana ntsonga nkenya ava wantru waili wararu wanne wali wadjamremea koti, wamremea masama, wangadja na waye, wazini na waye, wasona be normal. Est-ce que osona mba haki harumwa Uislamu, wamisongo ndo Uislamu? Est-ce que wao mwana journaliste, usona mba haki harumwa Uislamu? Wananyama Komori wadja wafa harumwa ibahari ya hula Ndzuwani wandjie Maore. Wafe wapara wantru 10. Ikao mba leo tavwa mana umoja wa sirikali kashinda bwa hanyu warongoa amba tsi udju habari sifami zizo. Karisurongoa amba wapve pesa. Be nga abwe hanyu warongoa amba tsi udju habari sifami zizo. Yanyu tsi shughuli za itsi mufti, tsi kavasongi ya mhafishe tsoko yo. Zwa wesa yesa encore une fois, amba intsi yatru pvanu yapara, kaisina ntsini wataalamu, kaisina surwa itsoko yo, na katsi surwa ya peu, na katsi uteze sheri, na katsi masera, mana ni mabandi. Wantru wanorenga zeno, yani mabandi okawari, no wazo amba watsofa, bo wasi, bo wafe. Avo borwa, pvwendza duza de pvwendza mlongo. Pvafe wantru, no wantru wapare ndzia vili. Assalamu alaikum. Opposition warongoa amba wao washuku ndziani, be maraya nde kamsi wadunga. Warongoa amba wao wafanya zao, mana wengine hao watulwa shivani, wengine hao wasilagua, wengine hao wasibaliwa na utolwa. Be maraya ndo kwasijibu. Na hunu, wanyi maraya msirongoa na djaumba, i opposition, orambe ma leader wa opposition, kwa washuka ndziani, kwasikia mbeli pvo mwawadunga. Kalima maore de lilo kwa lita la zuzu, usona jeje. Opposition wana haki, kweli, hali kweli vani opposition washuku ndziani, dje kamba maraya nde kawadunga, au vani, e maraya nde kwa washuka, kamba opposition nde kwa wadunga. Ntrongo zanu ambe moja. Opposition rabu zwana haki ntrongo irongoa yo normal. Mana vani, wakati unda para vani, wantrongo mba zitsodja instantanément. C'est-à-dire zitsodji, yani zitsodjivenua dzazo tu, parce que okamba ne zivenula. Donc, unde wakati unera waswili. Amba ntrongo zitsodja, zitsovenua tu, zitsoenda dzazo tu, mntru kaparo tia bwe pare na tsoltia, mntru kaparo vuta bwe atsoltia, mntru kaparo, itsodja automatique parce que iziroho zipara mora, intsi yangamie para vani mba, kavasi shawiri. Opposition washuku pare, d'accord. Be vani leo, maraya, lazima katso subiri watsoshuka. Ntrongo halizilio mwandzani wangu. Mwandzani wangu pvo dégâts nyingi ntsi zipvapvo. Na iyo ntsi zipva pia mba dégâts zidjiri, na dégâts zo, kaza zidjiri katwangina, de hula wa 2016, hata hupara leo. Ofikiri mauri nyangu 2006, hata hupara 2016, takriban ye maha 10 na. Ofikiri mari ntsi hali yakana na usalama na nadamu wakovitsana pia. Ofikiri mari mwaha ntsi nde ritsondo tarpari vanu baraka. Mana, mwaha umoja wamenyewa, watru wa ntsontso na mabandi ayo waidzo walio vavo. Mwaha umoja uwo wamenyewa vo mwandzani wangu. Vavo zo amba rina maha 10 au 20 au 30, ya huzo rege, ya huzo enda mbio tarege vandaka. Vavo leo wamtsa d'accord na opposition mba washuku, maraya ndo wabaki be maraya watsoshuka. Mana ntsambo. Leo wami na imofikiri ntrongo za mpara mwananya Gazo, na imofikiri ntrongo za mpara mwananya Feswali, na imofikiri Salimi, na imofikiri mutru yani sintabisha. Nsona mba wantru wani wasacrifié pour rien, sirikali kafanya ntrongo. Udzito ulio harumwa ntrongo ridezizo leo, risona mahakama zendao za wantru wa violé wantru za ntwa. Non, zile tulwa pour saper i réalité ilio ntsi dju. Vani pourquoi leo, nyangu Gazo waulawa, nyangu Feswali waulawa, kavwe ma mahakama ta leo. Qu'est-ce qui se passe? Ntrongo ilio vani ntrini, wasiri tsi ntrini. Yo tsi mahakama, otsi wanadamu, wanadamu. Na si ristabiha. Mana rahimu wafikiri, ristabiha, risikoda zro. Leo wantru wasirenge ntrini mahakama za za nyumeni, waja sape réalité iliyo ntsini. Donc, leo wamtsa d'accord na opposition, et que na ke lazimu mara yashuke pare no mndru hana tsoshika. Marahaba mendji mwananyasi warihira pvanu watekeleza zaho fikira, Mwezi Mungu atsodjaanlia khairi. Vavo usizia vavo na wasi mana wantru kwasilisha uhira, pare renge mnya wangina ambe zahe fikira. 06 15 94 41 37, rimwambia nayo kana yo nde nambari ya simu yahe Facebook FM usiku wa leo inu nyondo ikao kamtsurantsi uripara, ili ridjamwe djumwa masuala hama nda yanu, ili haina mdzima ndanyi yatowe zahe fikira, yadjamwe djumwa ele suala linu. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, baraza masi ngara diso sana ndo bikwezi. Mohamed Said. Mohamed Said, ngodjamwe dje harumwa ze mada mbili ikao ndo zari hantsi pvanu. Azali Batsa ye opposition, djumwa e conférence de presse yahawo ya Front Commun. Djamosi pvanu, e mouvance ya wandru washongerwa Azali wasa wahisa ndamba ukaya. Naam. Karina shigari wane na mizinga, zina wari zijuwao. Emba suli handzi malwani yo ndo midjini hata ukakana kutoha mvu. Tandze mndru tso mwandza, haori se mndru kauka tsustehi wandru. Banenda tsustehi. Mana eka mdjustehi wandru, ando ta solution rangu apvahano midjini. Sha, mesema mbo kaya katsina ma conseillers, eza pvira Batsa, yapvo, ntsu yaka undendeni, mana ma conseillers wa, si kwatsu mabeza kweli, kwa wane midjini pia, kwa basi mdji wa wandru wa mwandzao, ena ukiri ukaya katsina mndru yatso mwandza, sha wo majorité kwatsu mtsaha. Wala pvira Batsa, ika kweli ngapvo huri, e motro anende, ke motro atombo kaya, etsi mhunu, ya wezo, zo ntsi mbizo kukazamo, kwambia mndru kaya etsi mhunu. Ouais, yapvo, donc, mi tena ndo kaya, mi nise akini ya Mungu, Azali ye katsina ma conseillers. Donc, conseillers. Kutsona kalo kalima dziro, mndru subuti ambe raisi wa daula kana, harumwa ardhi ya Komori uliyo mhuu wa daula, huntsi ndo hanyu. Kutsona kalo kalima dziro. Wetsi mwa bane shikomori sha to Badru, haina mndru ngono mdjini hao. Ene sha hantsi. Eshikomori sha hatru ngono mdjini hao. Ngwambo wakarongoa ukana inde mhuu wahe daula, yapvo, haina yaliyo iho ndo hao. Haya, bali yapvo, pvanu ho mndru kao hao, emhuu wa daula, havotewa no wandru, kati kao, wandru pia wakaumwandza. Apvaha yinu wandru katsumwandza, apvaha yina mbutsandza mndru, utsa mbontsi ndo hanyu. Haizitrendwa, wantsuke ze zitrendwa, zinaisha, itsingo za mndru mndru kao tsi ndo hao. Ze zitrendwa, hata nde sura ya, ze zitrendwa, wanu ukiri bo batu minitsi Mikoni. Sha eka mfano ngoza Ikoni, ukiri wa mawilo hao. Ezitrendwa. Sha eka yo ukiri kawa we Mwikoni kutsufanya shona, no Mwikoni amba utsi mhunu. Haizitrendwa. Naam. Donc, ya, wane terme kwa umile motro kamba, ezitrendwa zifanyishihao, sha eka wala mndru mwema. Ye mndru mwema kwa isi wesema, haili mbasu mhutwa djako mdjini hao. Sha kona kangu fana nungombi, wandru watsunzi wanizo, rambo wo mdjini hatru. Zo ndrabo izo. Hata wo mdjini so Afrika utsenga pvahanu ndo mbukao, ufana ndo katsudjiriwa. Katsudjibi mwanadamu, katsudjibi no wandru, usubuta belo mo mdjini hatru, saba, wala mo mdjini. Naam. Izo, wala, ese makarumilwa, abo, nukaye, zindafanya we raisi, naam, katsudjibi yo wandru. Yapvo kwatsi mndru mo mdjini hao, wadjo kubala nenge mndru kao zifanya hao, ya ndo mo hatru. Na mkutsufa nungoza, ukao zidjirizo wandru mdjini. Donc, yende terme ya kaona, kaona makawa, ya, ngena haka, ukaye, kaosi mdji, wadjivoni zofanyao. Wandzo mbe kana pvo mhuu wahe daula hawasuli daraja ngena zitrendwa zi hata kapvatsi mdji, wandzo udjinasibishe naye, ili watawe zila ikao ndo fanyao, izo ndizo wandzo wambe. Kapvatsi mdji, wadjo subuti wa zitrendwa za Azali zifanyao, ikao wadjo mtuba kawo mdjini hatru. Kapvatsi mdji. Yapvo wadjo bo hawandru kawo mdjini hula, naam, wambe heze faida personnel. Ngapvo. Yo ngapvo, yo malo sikia. Ngapvo la suala la opposition holiho ndawe. Ye opposition holiho ndawe, wamba ukana wadubu ho ndziani, sha nyi marainya nde mwawatrahe mwatsuduba. Ele suala longolo namnadje? Non, pvanu yo ukweli ezo ndrongoo, he terme iliyo opposition, eza hao wafanya. Parce que eza hao opposition, kwana usa wa ngari mizinga, wamedja ushandu kayo wafanya harumwa ye ze presse, harumwa ze communication zao pia wafanya. Wali wafanya pia, wa déranger, mahala ze côté pia, zi déranger. Sha bakia pvo ngozo ka auteur, na pvo opposition ni, ma politicien, kwatsi wendjira hanasi. Na polisi wa Komori, wa opposition, ukwatsi wendjira no binadamu. Yapvo kena ukidi. Sha eza hao, atsina Mungu afanyao. Parce que harumwa ze presse, harumwa ze international, ze communication, hunu pvondze, no ndani, pia wabare. Ye ngwarambuwao, ngwarambuwao, pvo nguono djana, uono ze conférence de presse wafanya ndro wa shingiro ya Azali, ese wafanya. Eba watsufanya hali. Wanu, wala, mudiru jimla wa Docteur Sulhaji. Marahaba mendji mwananyasi bwa ngari kisha utena hari, voilà. Wadjamu wa harumwa suala hama nda ilo, ngaridjo renga mrongori nike wananyasi wandru wadja kwa ndrongoo wendji, ngudjo djo pare ha mara ya pvili, kozi Mwenyezi Mungu na udjaze kheri. 06 15 94 41 37, inde numéro ikao ngarumiao harimwa ompango wahatru wa leo inu nyi wa Komori, haina mfumontsi, nane yaho wasumnikano mrongoo ili mdjamwe djumwa ezidjiriyo. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Alaikum salam, mwanama Badrudin. Naam, mwanama Kadhafi, randzi dayi ho Lyon. Ngodjamwodje djumwa ze mada mbili ikao ndo zarantsi pvanu. Colonel Azali Assoumani harimwa mdji wa Batsa. Shababi waho mdji wa Batsa hahabisiwa. Hata mpaka dapvanu kwatsujo iho haliyo. Ha kalima ikao halitekeleza ya ukana mhuu wahe daula ndrabo yetsi Mbatsa. Hunu ye opposition, wafanya conférence de presse. Ngwao mengoni mwa wandru wa idée ya ukana kweli ye opposition, wafanya hazi yahao. Ngwao mengoni mwa wandru wa idée ya ukana pvanu kweli ye conférence de presse ya Front Commun ishangaza ye sirikali mkinishiha 2021, wandjiye ibata harumwa izo eka opposition ndo wandzao. Mbapvi na kanzani hamwe le swala la Batsa. Naam. Ngamfikirikana pvanu, c'est normal, e mwananyasi uwo yarengwa parce que ngamdjuwa ukana yezi, kwatsutsaha waishiye mndru yambe tsi djao. Ono, sha pvanu kapvatsi ndja madizo wanama waelezapvo. Azali wadjo handza wamwone. Parce que mtsonika mfano randzi tswangalo mdjini hawo Mtsudje, eza rendeha zila zahe magari. Iho Mtsudje wiho, kodjo hamba mdji wasaya. Ono, kapvatsi mdji wadjo handza wamwone. Pvala tsi ndo waechega, ngapvo yadjo handza yarongowe sha nguriyo, hama ndizo mwananyasi wo yahabusiwa. Ono, amtsonika mfano tsiono, mise en scène tsiyo mwananyasi nono yaifanya. Hare wa madzadze kana, pvanu ngapvo warowe u, ngapvo wadjiviwao bahi, eka udo angaliya, amwandzo mri angaliye ndro, wazo wadzadze wala, wadzadze shenda, shenda, shenda. Harumwa mdji wa Batsa piya, wadzadze shenda ndo washangiriwa Azali, ndo wahima waka upvwe zigelegele, tsamba wadzadze shenda. Yapvo kapvatsi mdji, mbapvi mwambiyo mwanama Badru kapvatsi mdji, wadjo handza waone Azali. Neke tsuka ngwa mwenga ushade ze twabiya yalo nizo. Ngono, upande wahe opposition, upande wa opposition, mimi ngamindao, wafanye zahao, parce que mana namba wafanye zahao, angalo wandru wa opposition wala piya haina mndru hatsuenda prison, kapvatsi hatsuenda prison. Na ipvo le swala linu, hama tsilitekeleza juzi yaho mwana, harumwa mwanama Ubeidi, linu tsi suala la opposition, li suala la wanantsi, parce que mtsonika mfano, mna mfano mtiti, si wandru lo Farantsa, e bei yahe le gari 1500 iheya, iyo ya opposition, iyo tsi ya opposition, iyo yaho wandru piya. Ono, nge marehemu ziki wangu Gazo raka promotion ndzima rado tsabuha, ha? Ola tsi mndru wa opposition, nge Faiswali, ola tsi mndru wa opposition, ewa madjamanda, ewa la waulwa wano wafungwa, ola tsi wandru wa opposition, wala wanantsi, yapvo le suala linu, ndizo mi nakandza nambe ukana, linu suala la opposition, sha ngamdjo ukana opposition wafanye zahao, sha ngamdjo ukana o wakati wahatru bo mwanama Badru, tulilero ba uongo djao, wala kona uhomo usa udja, parce que mtsonika mfano ukana opposition, o washemeze zahao, sha izo mi nandzo nimakinishe, o wanama uswani, wanama maranyama ndami. Ritsirenge wafikira ukana, apva sisi ngarandzo Azali mwandzo yarohe mwinyi yarenge la kartsi yapvo, ndapvala pvo Abdala. Na ritso sundzuse bwana woyi, ngeri ngeri yangaliye, yastahiki. Ngono, halafu apvo tsikandza nonese ukana, le suala linu tsi la opposition. Linu lahe haina mwanantsi, parce que o wanantsi ngwatabihao, ngaritabihao sontsi piya. Waleka opposition, ngamikala uzamba, wamuhebari wanatsuka hende hata Azali, amba kana narike pvwadzima. Eza hezende, hau mwinyi atsodjenda tsahe ndo Azali ambe zangu nazende. Sha linu suala la wanantsi piya ba ngwatabihao. Yule mbapvi mi nakandza nitekeleze yapvo, mwanama Badru. Ukana linu suala la opposition, na rihense opposition, ndo opposition wafanye zahao, wafungwa piya, ridjuwe si wanantsi, rireklame sontsi piya, riangaliye ze ndrongo zinu. Mwananyasi Kadhafi, kutsona kema kati ya mwiso yanu, ye mhuu wahe daula, nano wandru ikao ndo washangiriyao ye yezi, wandiso pvehao mhono ili watsahe udzima, watsahe amani ya ukana, ngebidiyo e shawiri shikane maraiya, ngebidiyo amani, ngebidiyo mtsanganyiho. Eba kutsona kapvo, e mhuu wahe daula sandiso elewa, o wandru wamshangiriyao sandiso elewa, eze discours za mwiso zinu, neze conférence de presse, sirikali wazifanya za mwiso zinu, wapare amani no mtsanganyiho. Ngamono ze ndrongo izo, mwanama Badru, wala si wa Komori si woneye udipvo. Embapvi mi nadjo handza, embanya, nyasu ya nadjo handza niyambe. Haina wakati Mwenyezi Mungu adjo djaaliya riwaswili. Ombapvi hanu yapvo. Heni raisi udjo hudja hau si wanantsi, ba wangu wadjo hudja rikesi nao, amtsonikani mfanyo kapvatsi yarenda nayi, hama sako, wakati sako yaka urumezi, ridjo amba e sako, e sako, tsola pvasa roha ngudo ritsesheya ndziani. Yapvo sisi maraiya. Inu wakati wandru wanu ridjo, wadjo uruha pvanu, ritsidiwaze izo Belu yahamba, ritsidiwaze izo Msaidiye yahamba, ritsidiwaze izo Kiki yahamba, ritsidiwaze izo woyi mhuu wahe mahakama yarambiyao, owandru wao ngana nge bidi riwadjure shawiri, basi udiwaza haraka, ritsambe Azali waeshe, ba Azali mana yatembeyao ndapvo yalo na ekipu wamshangiriyao, nana wanu Belu wamwimiliya nge bidi wadjulwa shawiri, nana mombo Mngu yenu udjo renge yezi, owandru wanu watswenda siswa mbapvi hanu, otolwa watsiulawa, na watswenda siswa mbapvi hanu, oroha waone entsi endi yabadiliha, sha watsiulawa, na watswenda waswa mbapvi hanu waone enamna essence. Inde mba message nakandza niambi mwana Mabadru. Pvakantsi mwananyasi Kadhafi, ha suala la mwiso, ntamana djondo renga telefoni ndrwadjina. Waisa pvakantsi ya notabilité iliyo Beit Salam, ikao haina mdji raisi wa daula yadjo henda, hende hadjibulwa hau pvadjiri namna ikao kadja lazimu, nge bidi omdji wo ulapvwa. Ruone notabilité Hadji Yusufa Habudu, Ismaila Habudu, no wandru wahe, ya ukana, nge bidi Mbeni walapvwa, bahari, wari uu. Leo inu, Batsa, wadja wamba ukana, shababi Mbatsa, Wabatsa waroha mdji, e shababi hamba raisi eti mhono mdjini. Eba, mwana Mabadru, Amadeli wahamba. Mani, Mngu nadjali, Mngu nadjali wake manotabilité wadjuwa we namna notabilité. Ngodjo risamihi renge telefoni ya hose. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Oui, allô, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, baraza masihu. Wa alaikum salam, Abu Zali. Salamu alaikum, dasina ndo bikwezi. Oh, Hassan Ahmed Idris. Hassan Ahmed Idris, randzi da yonisi. Ngodjo risamihi mwananyasi Kadhafi akarorongo mrongo. Mwananyasi Hassan Ahmed, harumwa ze mada za rantsi pvanu, ngodjamo namna dje kwezi, harumwa ze mada izo. Oh, efikira hangu tsikandza ndrekebeshe mbapvi kalima ikao wanadamu kwatsu rantsi uli répéter. Naam. Oka situation lo Komori leo, inu tsi question ya sirikali na opposition. Parce que daraja yo iroha hale, hadisi lo leo, inu sirikali contre le peuple, le peuple contre ye sirikali. Wandru watsidjo hamba opposition tsena, parce que opposition yo ika hale, wadjo shindana na maraisi wakaya pvo. Ewe hanyisa fikira, sha leo, e population ya Komori nde yadjuha yandzo itowe Azali, tsikandza ndrekebeshe yapvo. Population ya Komori, na kwatsuone hao ndziani, population ya Komori, kwatsu fungwa, population ya Komori, kutsona kapvao ye opposition, hama leader, walo kinyume na Beit Salam, ngona la funvu la hapvao, ngwamba ukana, wo wadubu, sha ye population ndo watsuduba. Haina wandru ngwatsongo nasibishwa nyanya. En fait, yapvo tsikandza ndrekebeshe ukaya, ye ma opposition, au bien sûr, ngo pvadzima ne population, pvo walo na fikira ndzima. Sha hena ndo ngwafanyiza hao, wo ngwafanyizo washindao ki politique. Pvawe population kwatsu saza, ukanga mona we zifanyishao pvondze. Nano ndana pvasa, alhamdulillah, ndo hadiso lamuha. Ye ze média ne udjita mkarmwe, neti inu ngefanyo hazi pvayo. Donc, hata ridjo waswili daraja yo kandwa sema pvareni wontsi pia. Sha zi hazi zifanyao, zifanyishihao harumwa wananyasi wandjiyao harumwa ye neti we shaishi zembi zifanyishihao, ilo tsi fuvu shashi. Marahaba mendji mwananyasi pvwa djamu wa djumwa efikira yaho ngarenga mwananyasi tsoi ili pvahe ya djamu. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mwananyasi udjo sisa mbapvi volume ya internet, allô. Udunge telefoni. Sisa volume ya internet, udunge telefoni kangorishi. Allô. Kangorishi, udjo sisa volume ya internet. E mwananyasi mdjo karadhi, mana ri mrengo mrongo, mana karitaka umwishiya, e volume ka hadju. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Mwana wa Badru, samahani, pvala ukaona pvo suala sha itso kupe hala hema notabilité. Ya mdjo djuwa ulidjibu kwezi au ni buli mbwadji? Endelea, mwananyasi Kadhafi, endelea. Ewa, pvala tsikandza nambe ukana, e manotabilité, kudja parisha manotabilité wa Beit Salama. Yapvo wala wandru watsaha amba indru wale. Yapvo inyasu yanakandza nambe. Owana wa, owazee wala mabani hangu. Haina mndru nda pare mbaba ya mwambiyo kana ika uvundzi ya oko pasheni. Bo mba arudi, baze no ngwazi, ngwani ngupatso, ngudjipatso aibu. Sha wala tsi manotabilité, mwana Mabadru, wala wandru watsaha amba indru wale. Mana wishiya amba ukana tsi manotabilité wa he sirikali. Iyo kedja paro heya. Yapvo, narangaliye. Omba pvahanu, haina mndru notabilité, wandru wa manda wala walo mdjini, hata wandru wa wala la masihu, wandru nda fulia bwe pvo masihu. Mana pvo wadjipata aibu. Marahaba mindji mwananyasi Kadhafi, ngarenga mwananyasi ya ripare. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam. Mwana maso, dini za mi hunu Paris, tsi kandza nirenge mndrongozi yapvo kwezi. Naam. Ndjaishiya ndro. Ngodjo sisa mbapvi volume, utsidunge internet, dunge telefoni basi. Halafu uvure mbapvuni, mana ye mwana ngarimwishao hakura hanawe. Ngodjo amwodje, harumwa ze madakika ndo za rantsi pvanu. D'accord, amdjo nipare. Naa, endelea, endelea. Sha, e fikira yaho ngiyo namnadje, harumwa ezo ikao ndo za rantsi pvanu. Ye fikira yahangu ndani ngamusalimu na hazi ni kubwa halisi halisi oliho pvanu oliyo yaho. Wanadamu ngwahisao no mpango ulo no waka wo mpango pvokao nguo mashuhuri. Yaani ngam mwanyiso fikira yami no wanama pvokayo ndo na waishi yapvo. Nionese ukaya ye mbwana leo made mwana marongo wa mwiso yapvo ukale kalima lahe politiki ilo Komori ya opposition na serikali. Ngamuungo mhono haku haku ukendo kwezo na ife. Hauka pvanu kartsi wa opposition na sirikali. Ngasi harumwa peuple ne sirikali. Yapvo ndo hukaya. Sisi leo, ngari amini hukaya, haini wakati. Pvukao ndo ri amini zo rengo, pvukao ndo randzao. Unu ushahidi wa wandru tsoka yontsi. Harumwa entsi yatru apvasa uka haini mndru apva ilazimu akane roho ya tanga. Sha pvanu ho nda rangari walo masiwani il faut rende. Pvanu utsahongwana kauono. Eka ngarikodza na rentsi ze bwabwabwa holingo harumwa ze télévision, ne ze neti, ngaridjulanao, ngariaminiu. Uka entsi ila wenyiyo ndasi diaspora, entsi ila wanyiyo nde peuple, le jeshi kwa wasi wendji raha nasi, lazima unga wadjo hufa, nodjo ukana mwi. Uhenda ngaridjo henda mwanama journaliste, nami ngamubushiriyo masihu mema, na hwanyisa fikira, ngami no wandru warongowa pvapvasa inu, niyana masuala yahaho, uyauzisao, masuala ya kibinadamu, yadungana ne politiki mshindzi. Tsina zindji za hwamba, katsudo kangami harumwa ze fikira pvokayo, ngiladhimu, amini izo pvokao ndo ritsahao, sha rentsi mbapvi, ze ndrongo zindji, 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 na iye pvira yehenda. Voilà. Ngwandzo kubali ukana, ema leader politique, walo kinyume na Beit Salam, ngwaona haki, naam, ngwambao ukana nyi maraiya, nde mtso wadunga, sha wo ngwao hondziani, zo ndizo wandzo wambe. Naam. Izo ndizo wandzo wambe ukana ema leader politique walo kinyume na Beit Salam, wo ngwao hondziani, wadubu hondziani ngwa manifesteo, sha nyi maraiya nde mtso uduba mwa. Exactement, wanu si maraiya, si nde rolo hamba ndrongo, hauka pvanu ema leader politique, ori, inu kipu ndzima. Inu kipu yakaya ya roha, na kipu yandzo yende, na kipu iliyo. Marahaba mendji mwananyasi. Wo wadzima. Mwananyasi mdru adjina. Salam alaikum. Allô. Mwananyasi, sisa ye volume ya internet, volume ya téléphone. Mwananyasi ngodjo karadhi, mana ri urenge ya omrongoo, ukana e téléphone yaho kutsusisa ye antenne, ye internet. Mwananyasi uripara, salam alaikum. Alaikum salam wa rahma, Monsieur Badrou. Ah, baraza masihu, ngasina sina ndo bikozi. Na Said Abdallah. Said Abdallah, fikira yaho yadjedje harumwa zi mada mbili kwamba nde zarilisha pvanu. Ya ndo nisiregia nu, mwambie de wawe, so mwambie de wawe warongowa wapvo mbari, peuple kaisifanya shitru. Siregia nu mwambie ma, wandru wabole wahira wapvo madzawa ano se warongowa amba, madze peuple participe ya mwa shitrongo. Bemkini, wawe uvendza yaho, sawa sawa na uvendza yangu, ratuvendza Turkia asubuhi ya magwa, igwa ya pvili iremwa, bako Firauna madza alawa. Be nswambia shitru moja tu. Mwanadamu kadzola na hwenda, mwanadamu dzola na huramba na hufanya trongo nyengi, ta lera Mwezi Mungu amkalimilishao, amba pvale ashindri asitambuka, sijua trongo zahe. Pvapvo rakorongowa, pvapvo trongo zika shidzani, be apvasa zisilawa zisija heuni, wale wadisi. Pvapvo lera trongo zijao heuni, Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu asitriya, asiritriya, asiriva libari, rishinde ruwane kondo ini ta mahala itso kamba yo bado separa. Nswambia trongo moja tu, wantru kako zitambuka, be apvasa wantru wasitambuka, ta ntsoshinda nunane sizi amba rina mwananyasi twale uhirwa amba Faruku, waye madza ala wa muji. Na wo Faruku moja tu, be Faruku moja wo, hashinda ahadisi na Makomorien mille na mille, ta wantru washinda waelewa fikira zahe. Wo mtru moja tu, sinelewa. Wo mtru moja tu, wo tsi wantru wo de Faruku ke wahe, rasa karishia mtru wahe. Na wo tsi journaliste, wo tsi journaliste, wo mkazi. Fikira zahe, Makomori dizaine na dizaine ndo wamdunga wo wakubali fikira zahe zirongoa, bila we tsi mtru wa siasa. Na ko mhambia tu de iyo nirege nunane sizi amba ritsuwasili ka Mwenyezi Mungu apvendze be, risimia, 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 hali djila wasi mapepe wajau, risimia kamba ramoja mba risi participer harumwa émission, sika tsiregea tswambie mba ressayer ricontrôler izi telefoni za uvunguza zi écho. Usinelewa? Ressayer rivunguze zi écho, pare rishinde rikiliane, salama salimina, wapvo nsuzi ya marhaba. Marahaba mendji mwananyasi pvwaripara waonesa ze fikira zahaho, wapvo nge wangalizi watukufu wahe Facebook FM. Rimwambieni ukana usiku wa leo inu rika pvamwedja no wananyasi hau ngasi harumwa mada ndzima, ikao ndo yarihantsi pvanu, nde zahusu ye swala ya djumwa ya usiku wa djana wahe mhuu wahe daula harumwa omdji wa Batsa harumwa ye Tsandraya, nana wajau, ezahusu wajau e conférence de presse yahe emawakala, hau rambe yahe mawakilio ye opposition wafanya e Front Commun, usiku wa djana, usiku wa juzi harumwa omdji wa Moroni. Ndrongoo ikao wakomori kwatsurantsi udjuzisa. Hali pvanu, omparo wahe opposition wamba ukana nge bidio, e rais wahe daula haina pvanu ikao ndo yadjopvira, yahundziwa mbio wandru wamwabandonne, eba pvanu wakomori wasa wandriso ishiya. Baadhwi ya wakomori ngwamba ukana pvanu pvasa pvandjia siasa ya magudjini ya 2021, indrambao siasa ya kapambisani. Mwananyasi, salamu alaikum. Salamu alaikum. Mwananyasi, salamu alaikum. Alaikum salam. Sisa e volume ya internet, ushinde telefoni. Nde mana rutu. Dami. Ziya internet, ya, ziya internet, ushinde telefoni basi. Ah, mimi ntsudunga internet, mimi. Shanga, waidunga wakanga ushilia kalubi. Sise volume ya internet. Punguza. Ah, punguza. Naam, ngarushiliya wasina sana ndo bikwezi. Mi uporo Abdou Samad. Naam, Abdou Samad, ngodjo dahu. Ngami hunu Marseille, Koro, Marseille, Bellevue, Semaine. Marseille, Koro. E fikira yaho djuu mwa ze mada mbili zarihantsi pvanu, ngodjo mwona namnadje? Ze fikira zangu mwana ma Badruduni, wandru wala pvo piya ngwamba undrabo. Naam, endelea kwezi. Haukana, mongoni mwe masuala yalo yapvo. Wandru walo wanafiki wa mwando, nde madhwamana waka harumwa ezi waroha. Naam, endelea kwezi. Hauka wao ndo waharamisha ze assises ne référendum, harudi wadja harumwa ze voti, wazihalalisha, wahenda. Naam, endelea. Yapvo eka ngaramba ukweli, parce que wanadamu wa Parawe yapvo piya, ngwatsingu ha unyamiliya, mbidi ndzima. Endelea. Hauka pvanu haini mndru wandzo yasinge banguzi, mndru kado nyamiliya mbidi ndzima, mndru nyamiliya ze mbidi zo mbili. Izo kweli Azali nge mwi. Izo ndjamuwao, ngami harumwa suala dzima bahi. Mimi ngami harumwa suala dzima bahi, nde lahe opposition ne daula. Ndilo bahi ndiho nilio. Endelea, endelea. Après, narike radhi, haini udjoka upara yapvo yahanyise ze fikira. Opposition ngwaodje, ye daula ngwaodje. Wontsi piya kapvatsi walo wa kweli. Le suala larihantsi pvanu mwananyasi. Le suala larihantsi pvanu. Ziya internet, babu ngodjishiwe kalumbila, abu ngapvo retour. Mwananyasi, ziya internet, abu ngapvo retour. Allô? E mwananyasi ngodjo risamihi, hauka hamba kudjusise telefoni kudjasisa, ngodjishilio retour, inde mana iko karidjaka ushindo urenga. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Allô? Allô? Naam, salamu alaikum. Allô? Mwananyasi ngodjo risamihi. Allô, salamu alaikum. Allô? Naam, salamu alaikum, asana ndo bikwezi. Wa alaikum salam. Ngaradisi nasi no ndebikozi. Saidi Paris. Na mwananyasi Saidi Paris, ye fikira ya namna udjamu wao, usiku wa djana mwa daula haswali harumwa mdji wa Batsa, harumwa Itsandraya. Wa Batsa, hulawana na baadhwi ya wandru, waroha harumwa mdji unu, wakaswali mahala nu hundru wa djina, shababi mdzima waho mdji unu, ahabisiwa na le jeshi, baadhwi hamba ukana ye mhuu wa daula yetsi mo mdjini iho. Hunu ye opposition, wapara, wafanya muhabili, wakana nge bidi hanya pvahanu yadjo henda, yapvambaisiwa, wandru watrawe. Wamba ukana, wo wadhubu ndziani she maraiya ndo watsu wadunga. Fikira mada inu, ngodjamu odja harumwa ze fikira zaho. Ya mwando wa mambo ndo upande wahe opposition, ke opposition, ngwafanyao jitihadi yahao, na ngariwashukuriyao. Naam. Na tsikamba ne, niungiye mbapvi, ha mwananyasi yarongowa wapvaha, harimwambiye ukaya. Ambe ze fikira zaho kwezi. Yatsidje. Ambe ze fikira zaho kwezi. Naam. Ze fikira zangu ndiyo kama mwambo ukaya ye opposition, naam, ngariwashukuriyao, ya uka ngasi ndawo. Parce que wanu ngwaho yapvo wambo uka ngwao wayi no wosi wayi. Azali havotewa no karidja mvoti, pvaka sisi pvaka voti kadja votana pvapvahanu. Halafu ngaronesa ukaya, sisi ngasi maraiya ngasi konyo moja, ngasi konyo moja ne ma opposition. Ya ukaya wa ma opposition ka ngapvo mwema ngapvo wayi, sha pvedja voti si maraiya ndasi rivoteyo. Yapvo karidja pvaha ngari, ngasi nkonyo ndzima ngarandzo ritowe Azali, mndru sidje mndru hadora ndiyo kaya, ema opposition wayi, na ritso mtowa, ndeheli yo mndru nde avote mwema wahahe. Ndedjo hundra, duwadju kano wandru wendji. Apvo sisi ngari aidiyo, ze fikira zaha opposition, na ngasi ndawo, na ngariwashukuriyao, neze jitihadi zahao. Sha ngapvo wala wadjau tsena wa aidiyo ze fikira zahe sirikali walondao, wandzo ye sirikali pva wakentsi, kutsuna kapvo démocratiquement, wao pvangwa wane haki hao. Ye sirikali yo ndo nantsi na mimi nakandza niwambiye ko ye sirikali ye kwatsi hata, kwatsi harumwa uhalali, parce que hadja, pvanu pvakao amani nde tournante inu. Si ngarimwandzao si maraiya Komori, ngarandzao yarohe, yarisundzuhe, bahi ni yaruma, ko yamba hafanya, ore yafanya, hambwa hafanya, sha si ngarandzao amani yahe masiwa. Ye Mndzuwani yende Mndzuwani, ye Mngazidja yake Ngazidja. Sha itsi ke si Wangazidja, haini wakati yadja si yadja harumwa Azali, pvatsoka ya rikena mharibati na rirosheye, bahi tsi ke tsuhenda, yende hepvani yaumbiwa, warirosheye, entsi ikaye na mwelewano. Eka riumbwa hindru, ridje rikena hindru. Sha ya handani ndo amani. Harumwa zadjiri djana harumwa mdji wa Batsa, kutsona kabala la, shila itrendwa idziro hulawana na baadhwi ya ukana shababi yambie mhuu wa daula ukana ndrabo, huntsi ndo hanyu, hanyu mahalani fulani. Ne mhuu wa daula haina pvahanu yaliyo, harumwa territoire ikao ndo yatawalia. Merci journaliste, bahi wende hawangu, hata wafanya hawangu. Wasiwone Azali pvo yaroswa mbio, au pvo yatolwao misirini, basi udiwaza haraka. Naam. Na waone ukaya pvanu eme zentsi, ne midji, ne mabavu ngarikozao. Pvanu Azali atsitsono kentsi ila tsi haeshe. Aregei wa kairi kairi wahe ntsi. Aregei nyimba wa mndru. Angalate motro Mbatsa yafungwa uwo. Ngwara swambaza, angaleka koli, wanu koli kwatsusubutiwa, kapvatsa tove nufu wandru Azali wanu. Eyo tsi dictature dje. Wotsi motro endo msirini ya mrahori, iho hau ya mdeya. Ngaleka koli zeno ngongo ndziro. Waka hule no msirini, le jeshi ngodjo dalila lizingisa omdji. E motro hamba ukaya wetsi Mbatsa, ngaleka dictature ketsi na Azali bahi. Inde le jeshi tsena. Sha ngwadjo remwa sindanu ya wakati djo pvadjo dja daula ya haki, iwatsudje pia. Uwe motro atsu amba uka wetsi Mbatsa, pvwa Azali waika jeshi ya. Uwaka ho dikoni mo msihi, esa zidira kapvo nze no msihiri. Azali aka ho, o wakati aka babi Mbatsa, haka ho msirini. Ngaleka e dictature koli nge halo dara na ngwahanao uka kapvatsi dictature. E motro warengwa hata na pvanu kwatsudjwa nge ndapvi. Mwenishiliyo. Naam. Watsu amba ukaya wetsi Mbatsa. Pvahe le jeshi limrenge. Halafu sisi ngarambao ukaya. Na rushukuriya ne midji ya baki. Naam. Ça veut dire isifanye dja Batsa, na ifanye pire rahana Batsa. Parce que Batsa kwadjalahwa, ila nde mana MBC yahundra, pvanu pvanu tsena yekenda mdjini utsorowa wandru wahahe. Sha wakati adjo, amushi. Ye isulahi ikaye amani hale dara, sha ngwambo ukana idja zila zidjiri, ezidjo djiri, eka wadjiri pire, ezidjo djiri, e responsabilité yando. Ewa, ye maneno hambiyao wo mon frère, ya ukaya Azali handziwa, hauka havotiwa pvaka amani. Izo ndizo nakandza nambe nakaya. Haini wakati wadjo pvira djali, haini wakati wadjo pvira djau, iyo Azali nde yazirwa ya, parce que handziwa, e makati yavotewa. Yasidja pvaha, mndru wandru wahahe, wandru wadjina warambiyo ukaya, ezidjo djiri halasi yando, iyo ya Azali. Nehe ni problème idjo djiri iyo ya Azali. Parce que Azali harego wandru wawafungu, harego wandru wawarwa hitswa, wandru pia ze problème ngazidjiriyo, msudjo ka ngoni diriki. Halafu idja pvasa, si midji, ne mabavu, ngarikozao, Yapvo hayini wakati, roho ikozao, yo revendiquer, msione si, owa hindri niyo, owadjoka hamba, na wambe Azali, parce que si maraiya ngarikozao, si mwenje, si gashi, si hata maendeleo. Idjapvo ya soshida yarifanyia, sha nguro pvo wakairi ye wafunga, amba mndru asirongowe, wangalate raiya mkomori amba wetsi Mbatsa. Yapvo le bala djira pvo ekoli ye Mbatsa, ye Mbatsa harumwa ndri, Mbatsa wahundru ndri, wahundru ndri. Mbatsa walo Mbatsa. Ngarenga mwananyasi mdrwadji, ili, okay, rendele ne masuala waka wakati rasaranikiwa wisa ngondao no rendeha hapvamba. Apvo ngende mana ika harumwa mbiyo ukana wangalizi watukufu wa Facebook FM, ika harumwa wadjibu randzi nda hunu Marseille, rimnikeni ompango kawaida wahanyu wa haina mfomontsi, ika wanyu hudunga mpango waheze telefoni na rahadisi ndasi nanyi maraiya, ili haina mdzima ndanyi yashinde yadjiamwe djumwa ezidjiriyo harimwa yentsi yahatru, djumwa ezifikira ikao ndo yalo nizo. Masuala mayili nde yarantsi pvanu, nde muhuu wa daula, djumwa eswala yetrende harimwa omdji wa Batsa, nana wadjau shababi mdzima waho mdji wa Batsa yahabisiwa, ha kalima ikao halitekeleza. Baadhwi yaho wa Batsa waswali ye djumwa harimwa midji mindrwadjina ya Zingiza ye Itsandraya. Hunu ye opposition, ho ulime wa Yusufi Mohamed Bwana, wadjamu wandro ya ukana ndrabo ye opposition ngwao ndziani, ndrabo ye opposition ngwao wanao harimwa eze mpande zontsi, ha ukana windjini hawo wafungwa, o windjini hawo ngwao pvondze, ngwarumiao ye diplomasi, sha hunu wa Komori, ndo watsu wadunga. Mwananyasi uri paro, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sina ndo bikwezi. Ina Hamidou hunu Marseille. Na mwananyasi Hamidou randzi nda hunu Marseille, ngodjamu odje djumwa ze mada mbili ikao ndo zarantsi pvanu. Handani, le suala lahusu ye opposition, tsisha intervention zindji zambishiha yapvo, mwanama. Naam. Ngandzo relewana ndrongo ndzima, ukaya randzira e Komori yandiso fanyiha siasa, taridjero honde leo, ye siasa ngefanyihao namna pvoko kedja paro fanyiha. Naam, endelea. Ukaya pvasa inu, amfikiri hama, ekaya tsi mndru dja Azali, yedja ho pouvoir, harimwa entsi yahatru ngudjoelewa, ukaya pvasa wa Komori, ngwendao namna indrwadjina. Uka wa Komori wasomo, ngwauna doctorat, ngapvo ze réseaux zahatru, hata e diaspora idjuha, c'est la première fois. Apvo nge yapvo owananyasi wa intervenir o yapvo, ukaya ye opposition wala wandrabo, wala djau, sha wala pvasa, ena udjodja pvala, sha ngudjuwe zimlindao. Naam. Eza husu omdji wa Batsa usiku wa djana, mwanama Badrudine. Naam. Encore une fois, narike radhwi, ba wananyasi walo Komori, karina mimi personnellement, ntsi mengoni mwa wanadamu wadjo wambia ukaya namdjuhe mwane nzo bunduki. Uka ze bunduki ngazingarwao ni wadjinga. Na kairi mndru awane na mndru yasoma, udjuwe zo arendao, raha no wana na mdjinga, utsudjuwe zo arendao. Utsidiwaze zarende ha Ikoni hatru. Badrudine. Hatafsiri ya ukaya, e mdjinga wola eka hambwa uka fuma ye bwana uwo ngudjo fuma. Sha kana udjeleza ukaya ye pvanu tsambilwa nifume zibarindi. Yenga mfumwe bwana wa izibarindi. Na yenge pvala hasibabu nde maranya, sha katsi pvala hasibabu nde rais wahe daula. Naam. Apvo nge kairi mndru awane na mndru yasoma raha no wana na mdjinga. Wananyasi, walo Komori. Watsidjuhe wamba ngwawanao na bunduki, hauka ze bunduki izo ngazidjo wafuma, hauka zingarwa ni wadjinga. Donc, ngamsaluye, ye mwananyasi Mbatsa, Mwenyezi Mungu namhafadhwi, opvanu aliyo, Mwenyezi Mungu adjelenge harumwa rehma, opvanu aliyo, ye mo, yaitowa, uhusu ye rais wahe daula, sha na zidjo hawangwa, uka karitsuhandza pvamenyehe ndrongo, karitsuhandza ye mdzima, mwananyasi yabaki Komori, hauka ngaridjuwao ezidjiriyo, Subhanahu wa Ta'ala, wananyasi pia wafa mubarini, yo tsi nde sujet rehantsi pvanu leo sha na reshelezane izo. Apvo nge washashi walo Komori wabaki, wananyasi walo Komori wabaki, karitsuhandza wafe prison. Au warengwa ni wadjinga wawafume. Yo nde yahusu Batsa, yahusu opposition. Ye hutuba ya fundi watru, Yusuf Mohamed Bwana, ilazimu irisome sontsi pia. Ilazimu relewe sontsi pia. Hauka hende hatamba ukaya si wazee wanyu wa siasa, pvanu itsi uka karitsuona ndzaya. Wala pvanu itsi uka karidjadjo djuwa rahenda ra valide Azali. Sha ri résister. Apvo résistance ya wandru hama nda wawo, nda ila. Sha ritsambe namdjuhe mdzubo pareni hauka rono ezadjira wadani. Ezadjira wadani, ye suite hindri. Kapvatsi suite. Badrudine. Kapvatsi suite. Ngono. Wazee wahatru wa siasa wafungwa. Ye suite hindri. Kapvatsi suite. Donc, apvo nge yapvo, hoshinda riwane ne sirikali ye gozi shambu inu, badi amfikiri hama ye méthode ndzima. Ye méthode nde ze conférence de presse, nga mwanama ya intervenir yapvo, yamba uka e mana, e CRC wadjuha wafanya conférence de presse, en même pas 24 heures de temps. ne conférence de presse yahe opposition hindri, ndapvo ko wadjuwa ukaya, e conférence de presse yahe opposition, ila iwaswile maraiya, pvao wakahandza wafanye pvao, ila nde mana namba pvabuha campagne électorale, hauka wesa wadjuwa ukaya 2021, coûte que coûte, voilà. Karitsudjuwa pvadjo udiha mzinga, subhanahu wa ta'ala, karitsuziomba, karitsudjuwa sha. Ngamfikiri hama 2021, wesa waelewa ukaya ngapvadjo udjiri action, ho masiwani, idjo wasundjusa harumwa yezi. Donc, apvo, eni mwananyasi udjo enda apvasa harenge hiri. Apvo ngudjuwo ezi mlindao. Ukaya yendo weha, e maraiya wesa wa, apvasa e siasa ngefanyiwao namna indrwadjina ho masiwani hatru, itsonde namna yafanyiwa aux années 75 hata jusqu'à aujourd'hui. Marahaba mendji mwananyasi Baribara wa Djamu, ngarengao telefoni ntsa inu ya mwananyasi. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Oui, allô. Naam, salamu alaikum. Alaikum salam. Ngaramishe sana ndo bikozi. Ngazidani na Muhammad Lema. Naam, Muhammad randzi da iho Lema. Ngo Djamu wodje djumwa zima dambili kaundo za rantsi pvanu. Fikira yaho? Mimi, fikira yangu ngamambo harumwa ye opposition. Naam, endelea. Opposition kweli wo wamba kweli haukaya, wamba ukaya wananyasi ye peuple kaidjahima, parce que kardo angalia ye peuple ya Komori kaidjahima. Ngapvo mwananyasi yapvo yamba ukaya ririeze binduki sha izo ndrabo. Haukaya e majeshi wao pia, ngwaona wanashe wao, ngwaona wana hao, walo harumwa ye, e peuple. Alors, yapvo eke peuple idjuha yontsi pia. Yapvo eke peuple idjuha yontsi pia, yapvo ngamfikiri ukaya wandru zindrongo ngazidjo urendeha. Sha pvanu mba problème ilo pvanu, ngutsona nusu ya wandru hama mfano natsoambe za Ikoni. Mimi tsikafikiri ka zila zahundra e mwananyasi Gazo, tsikafikiri ka kapvana uparo henda sirikali, Ikoni raha e enquête ya Gazo edja kazi, edja fanyiwa. Sha ridjo angalia zindrongo, rihundru ukaya Ikoni, bahi harumwa umera, e nkodo ikauwanwa ni CRC na Orange. Na apvo mtsidi wazo ukaya CRC na Orange, wao ndo wandru waraulilia Gazo. Alors, yapvo tsikandza nimwambieni ukaya ye peuple ya Komori wona ndrabo kwatsukoza, parce que nge ngwakozao, wadjofanya djizo Mbeni wafanya wontsi pia. Apvo nge apvo yede mbapvi nakandza nikaze apvo kwezo mwanama. Orange na CRC, mana izo nde ze parti mbili zakaya harumwa mabavu ya Komori pia. Yapvo eka leo Ikoni Orange na CRC, c'est parce que e ma leader wandrwadjina, e ma candidat wandrwadjina kwadjenda harumwa ze voti. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Naam, baraza masi, mwana suda sina ndo bikozi. Athumani Yahaya. Naam, Athumani Yahaya, ngo Djamu wodje djumwa zima deka ndo za rantsi pvanu, mdru bahati ngo bayi wo mpango. Oui, Athumani Yahaya ngamdjundo Paris. Naam, mada, marahaba mendji wa mpango ngaridjibo halisi. Sha tsikandza ni mtwata mna parantsi za tandjuka mbo mndrongo wahangu ngawo mwananyasi warongoa yapvo susubuti ya wanadamu pia wambazo ka wona ndrabo wontsi pia zila zo kazambwa ulo Marseille. Fikira ila zila kazambwa, la katsukitambwa na, sosa na damu mbinyo, zila ndrabo zila ngo ndo wambo ya mbo ya, la ndatsi ndjema. Ngono. Haina mndru ahe namna yahe ya urongoa harumwa e namna ikao nde ya Djamu wao. Voilà. Hamba, ngwadjalia, apvo, mimi fikira yahangu ndo ukaya, ngami ya hawa basa Itsandraya. Naam. Ila c'est normal, haukaya zindrongo za pvira Batsa, huono wandru kawo ndo wenda ho msirini, mwono wandru tete mabala warongoa ihali, wareu, ayi warema ye, ize zigelegele, ukawa tsoka wandru wadzadze, bese pvala uka mfukare kandja wazanayi. Naam, endelea. Voilà, iza he motro yarengwa, ani Mngu no muhafadhi pvanu ya leo, ya liyo, insha Allahu Taala, Mngu muhafadhi. Sha, ile nde ya lazimu ye midji yatru yontsi pia, ili rimbambaze. Wakati kawo, risa, wa mdjini Mbeni wasa waronesa ukaya, nge lazimu Azali yapvambaziwa. Yo nde fikira yahangu, haukaya, upande wahe ma opposition. Opposition, ritsi wala mantsi. Ntsandza mndru wala mantsi, haukaya nge opposition, nge wakandza wende wenga Azali wadjo henda. Naam. Sha wao ndo ukaya ntsi, isa ile mbeleya. Nge lazimu si maraya pvahari wa, riwaimiliye, riwatemvu, rindjio, zubwe mavareni. Hauka entsi kena udjuswani mndru eka tsi ndasi nao. Hauka kapvatsi djozi ya Mwinyi, ike kende ngarandzali. Mamadu haparwa nkado ndraru, no hamba katsuhenda. Mziwono mzienshi. Haparwa nkado ndraru, no hamba katsuhenda. Kapvatsi djozi ya Mamadu. Kapvatsi djozi ya Mwinyi, kapvatsi djozi ya Mohamed El Barwane. Hata hawontsi pia. Apvo nge lazimu sisi, wandru wala, riwemiliye. Ngamwona wahenu wakati mdopvi ula Moroni, heni zukati ngo babu wa ula wahe IPDC. Yusufu Bwana. Ani, ha? Yusufu Bwana. Voilà. Apvo nge wandru wala ngwao mashujaa, sha yabaki ndasi, ngadasi maraiya, ili rizuba parisi na uriwombise. Voilà, inde mbapvi nakandza mimi nionese upande wahe opposition, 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 wala kwatsi wanafiki, na rihime pvatsu riwagabilisi na uriwombise. Rizuba mavareni. Ye makati ya mwiso yanu, muwa daula na wandru kando IDS, ziyahe, ngwa djuma uhwabili amani na ukana entsi kena wende kando kwadja tsanganyiha. Eba kutsufikirika nabo wasawa ele wakana ngiyo wakati wandru watsanganyihe, ha faida yahe yontsi. No, ila, pvala nguri ndrindro. Eka mndru andza mwangalie discours yaifanya ndaho pvini Batsa. Mimi tsidungu tsiangalia ani, pvala hesa ani, hesa nguri ndrindro. Hakati kawe kati ya rongowa yambo kaya, mtsikiri mhadalwa. Pvaka Bob Denard pvanu he Bob Denard hesa hafu, kana uhe ya tsena, pvatsike Bob Denard Mkomori. Yewe, pvatsike Bob Denard Mkomori. Ani, yakaushadize ndrongo ila. Hapvo esa hawono kaya Komori, nga ma Bob Denard wa Komori, no ndele kiyo lahatru. Pvale sa lembele, sa baki nda sisi ho zubo pareni. Ngwambo pvala kandza djibu Yusufu Mohamed Bwana ya ukana, hauka zila ndizo Yusufu Mohamed Bwana yazamba ya ukana, Bob Denard, haisa hafu, Bob Denard mzungu, haisa hafu, pvanu pvaha, Bob Denard Mkomori. Sha Bob Denard Voilà, voilà. Yapvo Bob Denard, Bob Denard ndo Mkomori, sha ndasi kaya ndasi wa rizubo pareni, rimtowe. Pvala, pvala ngwandzo ya ziyo wanadamu kaya mtsiso pareni. Ayi, ila ndizo yamba uye, pvala ngwandzo ya ziyo wanadamu watsiso pareni. Marahaba mendji mwananyasi pvwa ripara wadjiamu wangarenga utelefoni ndzima tsa inu ili ribaye mpango hauka wakati ranikiwa wisa waswili. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Aye, mwananyasi yakaripara pvanu, wisa, hakupe telefoni. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, hapvanu bila shaka ndo ukaza ukifu ompango wahe Facebook FM ikao rikarinikiwayo, ngarenga utelefoni ndzima tsa inu randzi, ngeribaye ompango hatru ukana. Mwananyasi, salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngodjo sisa mbapvi volume, haukana ngodjishiliyo nkado mbili. Naam. Naam. Marahaba Badru, ngodjishiliyo kwezi mtukufu. Sisa mbapvi volume yahe ya internet, udunge telefoni ba. Naam. Na, ngaradhi soda. Ngodjo shinda ule mbapvi ye masuala ikao ndo yadja harumwa le bango usiku wa leo. Ngaradhi soda sina ndopvi kwezi. Ngamhadisiyo nyi na Ahmed Bwanaidi, porte-parole wa Conseil National de la Résistance, Appel de Marseille. Ahmed Bwanaidi, mkalimani wahe odzima waho mparo wahe omdjikimu randzi dahunu Marseille. Eze mada za rantsi pvanu, mada mbili muhimu. Ye raisi wahe daula haswali ye djumwa usiku wa djana harumwa mdji wa Batsa, harumwa Itsandraya, ika sibabu hau rambe ika ajali, shababi mdzima waho mdji wa Batsa hahabisiwa nele jeshi la twaifa la maendeleo usoni, hapvo ya ukana mhuu wahe daula hamba ukana, pvanu Batsa hundru hatru, mi Mbatsa harumwa Itsandraya. Yo haki, hauka raisi wa daula, heni pvahanu yaliyo harumwa territoire, iho ndo hao. Sha hundru le kalima lilo, emnedja na uhamba ukana, ndrabo wetsi Mbatsa uhanyu mtsudje, ika ajali, emnedja na uhamba mpaka dapvasa inu, wandru kwatsudjuwa iho yaliyo. Emada ya pvili. Emada ya pvili, ye opposition hau rambe ye Front Commun, wafanya majadiliano juzi pvamwedja na watrangazadji, wahabili ya ukana, wowo wadhubu ho ndziani. Wowo ngwawanayo mbwana inu, haukana enge kwadjadhubu ndziani, kwadjadjofungwa, wontsi pia. Wasita wandru kandru wafungwa. Sha wo watsudhuba ho ndziani nde maraya. Apvo nge eke maraya wamba ukweli, na wadhube ho ndziani ndawo na wo wadunge. Ze mada mbili izo, ngozamu namnadje djumwa ohadju. Hali kweli, raisi yetsi Mbatsa, eba emotro hastahiki yambe kadjastahiki, eba opposition. O, wamba kweli, wadhubu pareni, ngwaona haki, eba pvanu watsudhuba nde opposition, au nde maraya. Endelea ili ubaye mpango, ulio unde bahati ngo ubaye mpango kwezi mwananyasi. Marahaba, mwanama Badru, mtukufu, pvadzima no wananyu wa heze media. Itsoka uyo ntsi zidjundrao hunu mikabalani yahe Europe, rilio nane mabara mandrwadji nanu walo Komoro, ho ujumlifu wahao, minhu, nde mwananyaho Farouk Abdou, l'enfant du pays, ngamumtoso na umwombea masihu mema na umwombea unono na baraka, na hombea haina mndru ulo harumwa dunia, udjuo ye ismu ya l'enfant du pays, yahusiana ne isimu ya Farouk Abdou, ikao le dzina odo wakahunika wao wa Komoro, nguya wanike unono na baraka. Suala ya handani, ngarambao ezo mdjini Batsa. Omdjini Batsa ye mwana hatru awe mwanashe watru awe bani hatru idjuka do yarongoa yamba Azali yetsi mo mdjini eho akaudjana ndedje, yarengwa, wakati nda unu wora mba wo katsudjulwa sisiwa waheziwa. Ye makati yapvira hale, basi ngamhwambiho ka ho mdjini Batsa, rikana mze wahatru wambwa Mohamed Becha. Rikana mze wahatru Said Hassan, wo professeur. Basi yakausomesa o lycée Said Mohamed Cheikh. Engelo wakati yaho wazee watru wao. Basi, edja izo kazidjadjo djiri. Engelo wakati ya mndru Hamadi mwananyasi mtukufu Laurent ikao nge pari yapvo, au ndo wakati, ridjuao ka, pvaka ushababi wa ukweli, ye bana Madali, wo mdjini Batsa. Wandru riwadjuwao, ngaridjuwa wandru wendji, harumwa aswili ya ho mdji wa Batsa. Yapvo tsikandza ntso utrende nupvungule wazee waho wawo waili, apvo Wakomori warishiliao elera nda inu ngwadjuwao, emze Mhadi Bedja wo mndru hindri, emze Said Hassani wo mndru hindri, waka professeur au lycée Said Mohamed Cheikh. Donc, yapvo tsikandza niwonese ukaya, she itrendwa sharendwa mwana hatru uwo, shirendwa ni wandru madhulma. She itrendwa sharendwa ye mwana hatru uwo, ngapvo wanadamu wakaya pvo, entsu pvaka Batsa, wadjuwa hukaya, ye mwana tsirengwa. Wadjuwa kaya pvo ni mwana tsirengwa. Wadjuwa hukaya zinu kazikiri, kazina udjo ukiri. Sha ye mwana tsu harengwa, ende hapvisiwa. Mnyezi Mngu na mhuyi, sha masikini. Yapvo tsikandza nihwambia hukaya, apvo ngasi harumwa entsi ye Tsandraya. Na pvo entsi ye Tsandraya, yo nde Nyafuambaya, yo nde Ngazidja, yo nde Ndzuwani, yo nde Mwali, hata hemba tsi wapviyo mararu. Apvo tsikandza niwambie hukaya, ye ntsi ye Tsandraya, yo nde ntsi ya la mufti. Na hwishiya, prezida wakati yakaurongoa pvala, ani ndo i prezida ho widzi, wahe sirikali ya widzi, yangonelewa mwana Mabadru. Awo warishiliao, ngwarishiliao. Basi, hadjeleza hamba hukaya, hula ndo mdjini hawo, hula tsi mdjini hawo. Au kange ho mdjini hawo. Edja izo kazidjadjo djiri pvake dhulma. Ya ndrongoo ya itrendwa shiyi, sha ufudjari, sha urenga mwana mo mtsini mwa maha 30. Hauka, hena mndru ulo mtsini mwa maha 30, wo ngarambo nge bale ayi. Apvo ngarambo ka maha 18 yo nde wakfu ya kweli ya maha, yatimizi mndru ya pra bale. Sha yo, yamba mwana yarengwa. Lezina wilo ho swamba mwana yarengwa, shababi yarengwa. Apvo ngiyo kairi wala wendo we wa viole, ngiyo kairi wala wendo we renga ze ndini ze caution ho mahakama, raha ni she itrendwa shadjiri isho. Hwamba hwendo mdjini hanyu, ye hwendo mdjini hanyu, huka Azali mna mwana ya utukiye, ani mwana hatukiwa, helewa hadjuwa, na udingoni mwahe nga, na usoni mwahe nga wandru wazulu, wa ukaribisa, opvahanu mwana oyo yakaurongoa. Ilo daika. Haya, ngamdjo omvo wa pvili. Omvo wa pvili. Apvo tsikandza niwambie hukaya, Ndjavwani, le dzina la mufti, ngalidjo harumwa lafzi ya Assoumani Azali. Bahi rapvo ya zambili harumwa entsi ye Tsandraya. Ndjavwani, tsena Ndjavwani. Ukaya vumbuwe ya dokuru mufti, ye ya pvili. Eka pvala mufti haka pvala, aibu ndziro. Ye ya raru, tsikandza niwambie hukaya ngapvo mndru yakaurongoa yapvo, yamba hukaya Farouk, ye mndru ikao hatimiya ubinadamu. Farouk, ani, waye dje, hahimi, hamba ndrongoo ndzima ikao, ani, ngazitukuzao yentsi, ani, zidjipviya wanadamu wendji, izo zikaza yao. Ye za raru, yadje suala he mamilitera. Endelea haraka, kwa hosoni renda weiho, ye mamilitera ikao wo pvala, watso, ani, naam, naam, naam. Endelea haraka, djibe masuala maili kwa wakati ngopvirao, pvala ramba wakati ranu kabisa, Nange bidi urenge telefoni ndzima ngeri bayi. Basi le suala la pvili, ngamdjibu lini suala la mtukufu ho mdjini Mkazi, Yusuf Mohamed Bwana. Yusuf Mohamed Bwana zeno ngwe kaudu ya zamba. Ne zahambwa ne mwanamshe yakautengwa ni lahe audience wakazifanya. Wafanye presse yahawo. Basi mwanamshe wola. Nizo Yusuf Mohamed Bwana waonesa zaho ka nge ladhimu hayini mdjini hurwa le gungu. Pvala ika uladhimu le gungu lila lirewa. Bahi likaurwa nkado yane lirwaho mdjini Batsa. Ni mna mwana Mbatsa. Baada larwa Ntsudjini, larwa Mbeni, larwa Nyumamilima, ani, omdji wa Batsa, wo mengoni mwa wandru, wareu, hauka rono wandru wa zadararu, waheza ledji wamba, wapvao zigelegele, zahe, dhwamana he sirikali ya bwidzi. Mbili, e mwana ari le gungu hama ye hunu kaudjore ledje, haka ajali harengwa. Donc, apvo le gungu, Batsa waliri, masikini, enge tsi ndapvo wadjo hoka, wapulifushe warenda mufti, upviri nayi, yo tsi haki, kwayadjwamba ho karibisa, e sirikali ya bwidzi ho mdjini hawo. Renge, yapvo mwana Mabadru ngamkazo kifu yapvo na uhonesa uka, e mamilitaire wala, kwana uka pvala tsena, Komori ngedjo uka gendarmerie nguvu. Basi, sha kapvana uka force de l'ordre, ya kandani, hauka wandru Ngodjo risamihi mwananyasi, hauka urenge zaidi ya dakika 10 za kamili, na hunu, haina mndru akanika dakika 5, urenge dakika 10 za kamili, ngodjo risamihi pvo na urenga omrongo, hauka ramba wakati wa mpango wa wasili. Mwananyasi, ngodjo se volume ya internet, udunge telefoni, ngodjo risamihi. Se volume ya internet, udunge e telefoni, ngodjo risamihi mwananyasi. Mwananyasi, salamu alaikum. Allô ? Salam alaikum. Mwananyasi, salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sise volume ya internet. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sise volume ya internet, uishiliye telefoni basi. Utsidunge internet, dunge telefoni basi, mana ngapvo parasite. Ziya internet. Naam, ngaradhi so dasi nando because. Ok, mimi ngami hunu mdjini Nisi. Naam, ngaradhi so dasi nando. Mi uparwa Mze Bakaro hatru Shomoni ya Washili. Mze Bakaro, sha ngamkutsi Nisi. Harumwa Washili. Dakika 5, ubaye ompango unu, udjiamwe djimwa zimada mbili kaundo za rantsi. D'accord. E suala hangu ndo husu waza djana, e hutuba ifanya mdjini Batsa. Naam, endelea. E hutuba Azali yafanya mdjini Batsa, ngaredjeyo e hadisi ya Ali Swalihi. Ali Swalihi hamba ukaya, yeka nkuhu itsindzwa, she itswa sho huriha hule, e mbidi ya baliye midu ne zimbo yuriha hurwa djina. Naam. Bahi Azali Assoumani wakati rono unu ngutapalo, nge hama nde nkuhu yatsindzwa. Oka Azali uparo wandru na wakati ngwambo kana mdje amani, amani, na hunu katsufanya amani, sha ngodo hoshesheya. Azali Assoumani randzi le 24 mars. Hapvuwa ye peuple comorien ezitswa, emana washuwazise mndru, hamba tsi ndaye sha ile urengo, hamfu. Na Azali havotewa l'an 2016, hata jusqu'à l'an 2021. Naam. Epvo ngo wakati hesa uno ke 2021 se waswili, ngutapalo, o wakati wo utapala usa upviri. Azali Assoumani nguroho. Ze habari opposition wazirongoa usiku wa djana, wakonesa ukaya wesa wala wo uhara. Ane peuple comorien ila wo uhara. Azali apvaha isa hame hashangaya, oka hadjoka wa Komori wala wo uhara, na ngwa utayari wadjubo ndziani, ye zapvira Mali. Naam. Hauka ezapvira Mali zila zisomesa Azali uka e peuple. Yo nde ya mwinyi, nde wenyi jeshi. Le jeshi lo la inga libirela we peuple. Epvo nge mimi so, nunga kwanza ndi Azali ndo ukaya. O wakati ya sita, ulo sa wakati usa udja, na ye ngudjo lawa na 2021. Ngari amini yo ka ngudjo lawa na 2021. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba mendji waangalizi watukufu wahe Facebook FM, hapvanu ndo rihatimishawo kabisa ompango wahanyu ndasi ne maranya wahe Facebook FM. Mpango ikao rimwambiani ukana usiku wa leo unu rika hwendelea harimwa omdji wa Marseille, mahala nikao ndo rilio. Bila shaka, ye mfumoraru ngaridjo redjei, hau rambe usiku, randzi ndo usiku wa maudu, ngaridjo redjei harimwa makazi ya Facebook FM randzi ndayi ho Paris. Lakini ngarishukuriyao wandru ikao ndo warenga funvu harimwa ompango wahatru unu, wandru ikao wadjaamua djumwa ze fikira zindji zahao wadjionesa. Ye Facebook FM ndo mwambieni ukana mada mbili nde zaka zarahantsi pvanu nde zahusu e swala ya djumwa yatrendewa ne mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani harimwa omdji wa Batsa. Shababi mdzima wa mdji wa Batsa, hahabisiwa na le jeshi, hata mpaka ndapvasa inu, owa Batsa kwatsudjuwa pvahanu ikao ndo yaliyo. Djapvo ku, Yusuf Mohamed Bwana, ho ulime wahe ye Front Commun na ze parti zilo kinyume na Colonel Azali Assoumani. Usiku wa djana, hau rambe usiku wa juzi, wafanya majadiliano, ndawo no watrangazadji, wahabili waonesa yaukana, o wakati udja, yaukana Wakomori wasiye upareni, hauka holiho nde ma opposition, hau rambe nde ma leader, wao wadubu hondziani, inde mana ikao owindjini hao watrilwa shipvani. Yapvo hata mpaka ndapvo namkubali ze ntosa zahe watrangazadji wahe Facebook FM, eshikao sha Facebook FM, wa mwanama mudiru jimla Abdallah Abdou Hassan, e mwanama Ubedilahi wa Mshangama, ulona e makamu yahe mudiru Hamuda, e mwanama Ali Abdou Mkubwa, e radio ya Madjapwari, nana ze media ikao zo usharikiana ndaye na Facebook FM. Ngarimshukurini marahaba, mi Badruddin Ahmed Bwana randzi nda hunu Marseille, tsika umnikani izo ikao ndo mwakao zitekeleza, tsika umwishiliani. Hata mpaka ndapvo, yeze djamaa pia, salam. Ngani uvoshelo marahaba. Narimdunge na gungu, wanantsi narimdunge na gungu. Narimdunge na gungu, rimfulie mawe. Mo midjini hatru, gozibi kutsi bienvenue. Assalamu alaikum, sha ndo walo maisilamu, randzo daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, rinike mvuo wadzadze wendza irumisha he ntsi. Wadjuhe warikombowe. Komori hakika kweli pvazili unayi. Owaritrendeya kweli ngwarumao nayi. Zina mbi wazionao, eza hao pvo zendao, narife hau ripvone yontsi affaire yahao. Wakomori narisiye, hawindji ho mabareni, riwaniye daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, narise ho mabareni, narisa riwashangaza. Kwa mana ulalo handjaruku. Mtsango walo nuwo no mtsapvalo. Na ubi wadjoka utsalia ritsi watsiyewe. Naritsawe wo wanomewa ne raisi yatsuvotewa watsiriba zeze hanywa. Rangu sirilo ho mangani hata nyi mlo masiwani narise ho mabareni. Rihime riwalaani. Ritsiriye hufa basi ribaki ho dzihwa. Apvo na utsunga bakozo haho ruwa. Rambe ndasi haundawo mpaka riwalise sumu. Madhwamana waidja wanu watsirume maisilamu. Wakomori narisiye, hawindji ho mabareni, riwaniye daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, narise ho mabareni, narisa riwashangaza. Kwa mana ulalo handjaruku. Mtsango walo nuwo no mtsapvalo. Na ubi wadjoka utsalia ritsi watsiyewe. Ni mwandzo mriba zeze hanywa ritsambe ye ntsi ngedjendao mwaha wa hanyu ndo. Pvanu karitsi makati ya udu zo mwafanya ngizo udo wo mkomori kadjafe matso. Ye bila ya hanyu mavare. Shukura tsi haba oye badini wa shwayi. Hakume ya ezi rilo harumwa umizi. Mdjitolo wana mo hazini, mdjihezi ze mishahara. Ye tarehi ndo hakimu ngedjo humhukumu. Wakomori narisiye, hawindji ho mabareni, riwaniye daula ya haki. Ritse ho mabareni, rarisali washangaza. Kwa mwana ulalo hadjarufu. Mtsango walo nuwo no mtsapalo. Yahubi wadjoka utsalia ritsi watsienwe. Komori rirumwa ni ezi zindji zaka za kifujari no koya ndo ridharau. Zinu nde zatsonga ye mwanantsi yatsona hata masitehi na nyingoma baruzuli. Kamdjadja mrihuntse. Etsi nde raisi woye, etsi nde mawakala, tsi nde mawaziri woye, wontsi washiwala. Mwezi ya malari, ba ndo warihimila hashari, le bangula lingana nanyi, nde le gungula la aswiri. Wakomori narisihe, hawindji ho mabareni, riwaniye daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, narise ho mabareni, narisali washangaza. Kwa mwana ulalo hadjarufu. Mtsango walo nuwo no mtsapalo. Yahubi wadjoka utsalia ritsi watsienwe. Ye message yahangu inu ngamwereyo le jeshi lahe masiwa yahatru. Lewe mwadjosa ze bunduki na muhimisi ze gozibi hata mumtse nkodeni. Wakomori wa muhukumu. Na mwone haya wane mshenkeze mali. Ba ngamwonao yentsi rwasa bilili. Na mwaneshe ijihadi mritimizize miadi. Pvadje madhwamana wa kweli riunde daula ya haki. Wakomori narisihe, hawindji ho mabareni, riwaniye daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, narise ho mabareni, narisali washangaza. Kwa mwana ulalo hadjarufu. Mtsango walo nuwo no mtsapalo. Yahubi wadjoka utsalia ritsi watsienwe. Ndo hufasha leo ndebwe, wambe zahanyu waruwa bali mbwa wankalizi. Ye mtsorume manda ihisa, mbakisha mwezi na ntsihu msheneza émergence. Wanu tsi ndo wahadazi. Na mndru heya bora habe djatsi hadamu. Mwana mkomori hesa haivuye damu. Na mlawe, na mlawe, ba mridhulumu kiasi. Nga mfohe haki yahe ntsi, ntsi tengwe mbidi na mlawe. Wakomori narisihe, hawindji ho mabareni, riwaniye daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, narise ho mabareni, narisali washangaza. Kwa mwana ulalo hadjarufu. Mtsango walo nuwo no mtsapalo. Yahubi wadjoka utsalia ritsi watsienwe. Mtsango walo nuwo no mtsapalo. Yahubi wadjoka utsalia ritsi watsienwe. Mtsango walo nuwo no mtsapalo. Yahubi wadjoka utsalia ritsi watsienwe. Marahaba mendji wangalizi wa Facebook FM. Ngamdjo samihi ukana leo usiku makhsusu ngamwonao enamna nakao uzina ndo usabiki mdengeshwa baha shinu. Nibushiriye, haina mdru ikao nde yanibushiriya mwaha mwema, ngamdjuwa ukana etarehi ya leo, tarehi 10 ya Oktobre ngetimiziyo maha 39, randzi Mnyezi Mngu hanidjaaliya niwaswili harumwa ze ardhwi zinu niheze eze mfiya. Inde mana ikao usiku hama leo, yika wajibu ya ukana nimshukuriye Rabbana, nishukuriye owandzaya, nishukuriye wadjau, owakomori ikao ndo wanilela, nishukuriye mazuki wangu na haina mdru ikao haniombeleya usiku wema harumwa usiku wa leo inu. Nimide Mnyezi Mungu hasontsi pia rishinde rikene muo, hata maha mindji yendza baraka, insha Allah. Inde mana ika beso usiku wa leo ngapvo wanadjwamba ukana Badru pvanu hule urendedje, bila shaka, inde furaha apvo Mnyezi Mungu yandjaanlia nakana muo hata natimizi maha 39, romba Mungu ritimizi maha mindji sontsi pia. Yapvo hata mpaka ndapvo, eze djamaa pia salamu, wandru wasudjwamba ukana, ola mtrangazadji wahe opposition hauka ezo wendji ngwadjo zamba. Sha ngaridjo ukana inde furaha, naombela Mnyezi Mungu insha Allahu, haina mndru ikao hazalwa usiku wa leo inu baraka, na unono, na maesha mema, na wana, na riziki indji. Riombe Mnyezi Mungu yahaulie ntsi yahatru, ike ze mbira ziona nde zapvira, she maha idungao rike harumwa ndjema ndruvu, eze djamaa pia, salamu wa ila lika. Ahsantum, ze djamaa pia salamu.